"Al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alayya." Tanda-tanda ureuëng bakhil, óh jideungoe seubutan nama Nabi, han tem seubut lom balek. Nyan ureuëng bakhil dan ureuëng jahil, malah uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Nabi. Malam taraweh cukôp le geuseubut-seubut nama Nabi lé bileue, tapi di likot hana tem seuôt, ka deuh beurabah. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Baca. Seutia that-that Nabi Muhammad neujacok umat dalam nuraka, nuraka tutong hana neuingat Nabi Muhammad. Umat neumita, ya Rasulullah, ya Habiballah Muhammad ibni Abdillah, ibunya Siti Aminah. Muhammad ibni Abdillah, ibunya Siti Aminah. Meutuwah tapak tajak bak titi, meutuwah gaki tamong syuruga, meutuwah jaroe nyang tem seudeukah, meutuwah lidah nyang tem puasa, meutuwah mata nyang tem jak bak beuet, meutuwah paleuet nyang tem meudoa, meutuwah até ingat keu Rabbi, meutuwah bibi nyang tem com dhoma. Bak dahi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Su takbir malam raya, geuyue bayar. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Yaitu yang akan dibawakan oleh guru kita bersama, Abi Asnawi dari Arakundo. Namun, sebelum beliau melangkah di atas mimbar, terlebih dulu, saya selaku pembawa acara yang bernama Armia Abdullah Salam memohon kemaafan atas segala kesalahan dan kejanggalan. Kepada Al-Mukarram Abi Asnawi dari Arakundo, kami persilahkan dengan segala hormat. Ha, balik, ha. Ka, ka, ka. Balik. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Syukur dan puja sapoe keupada Po teu Allah. Senantiasa Allah geutanyoe bri taufik, hidayah, serta inayah. Senantiasa Allah meutanyoe bri taufik, hidayah serta inayah, sehingga malam nyang mulia nyoe dapat geutanyoe talangkah keunoe untuk sama-sama untuk taikuti taklim, mudah-mudahan dalam ridha Allah, gaséh sayang Nabi. Seulaweuet dan saleuem kepada kekasih Allah, ketua panitia dan anggotanya, yang mulia keu bandum muspika dari berbagai kalangan, dan yang kamoe muliakan keu bandum ureuëng chik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, malam yang mulia nyoe, mumpung tanyoe mantong dalam suasana uroe raya, bah lheueh tapuasa seulama sibuleuen, buleuen nyang peunoh rahmat, keuampunan, itqu minan nar. 10 nyang peurtama geupeunan rahmat, 10 nyang keudua maghfirah, 10 nyang keulhèe itqu minan nar. Jadi, 23 ploh geupeuleupah ureuëng bak apui nuraka. Maken ka toe-toe geupeuleupah bak apui nuraka, maken toe-toe aju ngon apui kueh. Biasa kan meunyoe malam phôn Ramadan, masjid lagèe nyoe nyoe peunoh biasa malam phôn. Malam phôn bak jaroe, musala, bak mutabah Quran, kan malam phôn, malam keudua. Malam-malam ke-22 nyan bak jaroe, nyang meurumpok bak jalan, ampia, sidroe-droe, brôk karah bak jaroe, brôk nyak. Kadang nyang ho nyan jak teuk kueh. Padahai kueh maken toe uroe raya kan maken le kueh keudeh. Cuman tanyoe ka sibuk. Cuma tameulakèe bak Allah, perpisahan buleuen Ramadan baroesa dak jeuet bèk perpisahan untuk selamanya. Tameulakèe Ramadan ukeue beumeurumpok lom. Ka, sorry. Beumeurumpok lom, man kutakot Ramadan ukeue trok lom, cuman tanyoe peue ka rayeuk bak lawah. Meunurot hi takalon hi udép kan hana trép lé. Nyoe kan jinoe takalon di luwa prang Palestina ngon Yahudi kan. Inoe ka meutamah lom prang lom, peue nyoe prang dunia keulhèe nyoe wallahu alam. Berarti neupeugah meunyoe prang dunia keulhèe nyan kiamat ka dikeue mata. Cuma tanyoe bèk lé taingat kiamat kubra, taingat kiamat sughra. Kiamat sughra meuninggai pajan. Meunyoe kiamat dak malam nyoe Allah peukiamat sah, karena Allah Maha Kuasa. Cuman meunyoe kiamat nyan hana soe teupeue. Hana soe tujan kiamat, hanya Allah nyang tahu. Maka jih na ureuëng nyang jak tuléh-tuléh kiamat, geupeugah nyoe kiamat, thon pajan, thon pajan. Nyan ijtihadiyah gobnyan nyan. Hana masalah kalau tuléh-tuléh aju, tapi kiamat hana soe teupeue. Nah, cuma Allah sigohlom geupeukiamat geubri tanda-tanda. Biar ureuëng keuneuk maté geubri tanda, ya. Tapi maté hana soe teupeue, tapi tanda-tanda maté kana. Ôk ka putéh, igoe ka patah, seuôt ka leumah, punyueng ka kleuh, mata ka rabon, nyan ka toe ngon malaikat Izrail ka toe. Nah, maka lôn kalon ju bak droe, nyang kira-kira ka putéh ôk nyan beujeuet beuleu lam musala. Hai makna jih keu nyang itam-itam ôk jeuet wét-wét kon. Maksud jih nyang ka putéh-putéh ôk nyang ka toe meuninggai. Cuma nyoe uroe raya nyoe peue-peue. Tanyoe kan tiep buleuen Ramadhan, momentum tanyoe, tujuan tanyoe uroe raya. Nyang ka jeuet ureueng lam buleuen Ramadhan ibadat tanyoe goh yakin, karena target jih uroe raya. Maka jih taat tanyong padub uroe teuk, padub uroe teuk, padub uroe teuk. Sabab target jih uroe raya. Meunyoe ureueng ahli ibadah, hana geutanyong padub uroe teuk, pakon yo geuhabéh Ramadhan? Pakon yo? Karena buleuen nyang paleng mulia buleuen Ramadhan. Buleuen Ramadhan perbanyak sedekah, buleuen Ramadhan perbanyak baca Quran, buleuen Ramadhan perbanyak baca doa, buleuen Ramadhan qiyamul lail. Mana qiyamul lail? Peudong tarawih. Jadi, di buleuen Ramadhan seudeukah beubanyak, nyoe teuh lewat celeng buleuen Ramadhan, teuh keuneuk lewat celeng pih, lewat celeng bleuet. Saya ka deuh celeng ikeue ka pih. Nampak geubleuet mantong celeng ikeue, pih deungon teuk. Jadi, buleuen Ramadhan seudeukah nyang banyak. Nyoe teuh ureueng lakèe seudeukah, pih leumbot ureueng lakèe, leumbot cara tulak, seudeukah bacut, tulakèe meu'ah. Leumbot lakèe, leumbot tulak. Nyang keudua, baca Quran perbanyak. Nyang keulhèe, baca doa, teuh buka puasa mustajabah doa. Nyoe teungoh geubuka pintoe doa, teungoh geubuka babah teuculok beururong. Iban buleuen Ramadhan. Alèh qiyamul lail, salat malam, tarawih 23 rakaat aseue witir. Meunyoe mazhab Maliki 30 rakaat leubeh, maka na tanyoe mazhab Syafi'i ada 20 rakaat. Nyan 20 rakaat pih harôh jukée-jukée ureueng, 20 rakaat teuk. 2 rakaat teuk. Cuba ureueng 14 teuk, oh, po. Hai bodoh lé. Jadi pajan dan ibadah pajan. Meukah dilée, Meukah dilée, tarawih 4 rakaat, 2 rakaat saleuem. Alèh saleuem 2 rakaat geubeudôh lom. Salat 2 rakaat saleuem. Jadi 4 rakaat sigoe tawaf. 4 rakaat sigoe tawaf. 4 rakaat sigoe tawaf. Meukah dilée. Watèe geutawaf geubaca, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Ureueng Meukah. 2 rakaat saleuem, 2 rakaat saleuem, baru geutawaf. Karena salatul laili masna masna, salat malam dua-dua. Ureueng Madinah hana pat tawaf, hana Ka'bah. Maka ureueng Madinah qiyamul lail salat tarawih malam geutamah rakaat. Meunyoe Meukah 20, Madinah geutamah maka jeuet 30 leubeh. Karena hana Ka'bah, hana pat tawaf. Di Makkah geutamah pahala ngon tawaf, di Madinah geutamah pahala ngon tamah rakaat, di Aceh tawaf tan rakaat tan tamah. Maka beudôh lah ulama geutuléh lah setiap peuet-peuet rakaat, "Subhanal Malikil Ma'bud, Subhanal Malikil Maujud, Subhanal Malikil Hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Subbuhun Quddus Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh." Nah, cit na kalon, na keunong tawaf Ka'bah. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Ureueng Makkah sara geutawaf dibaca. Ini ada aja sara ada dua. Nyang paléng peugah ibadat lidah na malam tarawih. Geusambông lom lé bileue, "Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad." Tanyoe dikeue, "Sallallahu alaihi wasallam." "Al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alayya." Tanda-tanda ureueng bakhil, óh jideungoe seubutan nama Nabi, han tem seubut lom balek. Nyan ureueng bakhil dan ureueng jahil, malah uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Nabi. Malam tarawih cukôp le geuseubut-seubut nama Nabi lé bileue, tapi di likot hana tem seuôt, ka deuh beugabah. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. Ikeu. Na kami bak keupeue bak seumangén. Cok balsem jok, salok seuseuleukom, salok bajée boh bak pruet. Ha, op, dia gerak op. Nah, mangat, man dari malam phon taboh-boh balsem 30 malam. Malam uroe raya itam pusat. Tiep malam balsem. Makanya malam tarawih keupeue talewatkan salawat. Nya, malam tarawih. Alheuh nyan geubacalah doa. Maka jih setiap bilal-bilal sabe na geubaca doa, "Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni." Nyan doa nyang geuajarkan lé Nabi keu Siti Aisyah. Nyan doa geupeurunoe lé Nabi keu Siti Aisyah. Makanya nyan keuh nyan doa setiap malam Ramadan, bék lewatkan doa, "Allahumma innaka afuwwun karim." Nyan tiep Ramadan. Tapi meunyoe lam saboh kitab geutuléh meugandeng, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Nyan saboh. Saboh teuk, "Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni." Nyan saboh teuk. Makanya malam tarawih, bilal-bilal nyang baca doa, tanyoe likot sôk amin. Ambe ka hana tabaca keudroe, dua amin gob. Lafzul amin laisa minal Fatihah bal wala minal Quran. Lafai amin, soe nyang baca amin, nyan peuet droe malaikat bak huruf amin. Amin. Alif sidroe, mim sidroe, ya sidroe, nun sidroe. Peuet boh huruf, peuet droe malaikat. Nyan malaikat nyang geupeujeuet dari huruf-huruf amin, geulakée amphon keu ureuëng nyang baca-baca amin. Cuma malam tarawih, ulôn keunong doa kami ni, tunggu ya amin. Ah, maka bacalah amin. Hai Teungku, hana lôn beuet jaroe, kiban? Nyan beuet jaroe adab doa. Adab doa. Nyang hana beuet jaroe watée meudoa, watée khatib baca khutbah, nyan nyang hana beuet jaroe. Karena na sidroe sahabat geubaca khutbah di antara kon sahabat peuet. Jadi watée geubaca khutbah, paih khutbah nyang keudua geubeuet jaroe. Jadi geubeudôh sahabat sidroe lam masjid geukheun, "Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yarfa' yadaihi inda du'a." "Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yarfa' yadaihi inda du'a." Lôn kalon Nabi sallallahu alaihi wasallam hantom pernah geubeuet jaroe watée baca doa. Maksud gobnyan khatib. Khatib, makanya khatib watée baca khutbah hana beuet jaroe. Tapi nyoe watée baca khutbah na nyang makmum hana beuet jaroe, berarti nyan khatib jih. Khatib. Jadi salah memahami gobnyan. Jadi sering-sering watée baca khutbah, watée baca doa tanyoe, hana beuet. Alasan hana sebut amin gob. Padahal hadis bunoe kon keu makmum, keu khatib. Jadi khatib watée baca khutbah hana beuet jaroe. Termasuk adab khatib watée baca khutbah hanjeuet bagoyang-goyang jaroe. Maksudnya hanjeuet lé-lé meugrak. Ha, nyan termasuk adab. Kon bateue adab. Nah, jadi nyan nyang hana beuet jaroe watée baca doa cuma khatib. Nyang laén setiap doa beuet. Cuma beuet jaroe teungku, na kadar lagak, nyang kadar lagak gandeng. Gandeng dua. Nah, bungkupit dua. Nyoe lagak. Meunoe teungku, jeuet cit. Meunoe teungku, jeuet cit. Meunoe teungku, jeuet cit. Sabab Nabi watée salat istisqa, Nabi geubeuet jaroe baca doa manyang geubeuet. Sehingga itreun bajée deuh putéh-putéh jaroe Nabi. Maka jih buet meunoe pih jeuet. Nah, berarti nyang ka buet-buet meunoe nyan brat peureulée doa lagée nyan. Ka manyang kan, ya Allah. Jadi meunoe pih jeuet, meunoe pih jeuet, meunoe pih jeuet, meunoe pih jeuet. Cuma nyang lagak gandeng dua. Hai Teungku, tapi kan na ureuëng baca doa, geupeuduek jaroe di bawah. Nyan kiban? Nyang peuduek jaroe di bawah, nyan doa pasrah. Kiban doa pasrah, itu nyang meunoe, "Ya Allah, neubi pih jeuet, hana pih jeuet. Hana that penting that ya. Jadi meunyoe baca doa jaroe teuboh pah, nyoe BLT pun nyang kah yôh. Jadi dak jeuet watèe meudoa jaroe beulangga. Ya, amin, seuôt beupanyang. Amin. Amin. Ya, amin, aman makna jih. Amin, aman. Amin, aman. Hana gabu-gabu, aman mandum. Ha, jadi baca amin beupanyang-panyang. Artinya, amin nyang tabaca. Amin ya Allah. Yakin lam até geutueng. Yakin geutueng. Nyoe keuh nyoe hikmah ibadat beujamaah. Nyoe lôn peugah hikmah ibadat jamaah, geujeuet-geujeuet ureueng hana tem lé jamaah. Salat berjamaah, Allah geutueng salah sidroe lam kawan, pahala sama geubi mak saboh meuseujid. Boleh. Nyang geutueng tok ata teungku imum, makmum hana geutueng. Tapi wab geutueng ata teungku imum, mak makmum geubi pahala. Hai teungku, ata teungku imum hana geutueng. Hana geutueng ata teungku imum, na lam kawan jamaah na nyang geutueng sidroe. Wab geutueng ata gobnyan sidroe, nyan pahala sama geubi mandum. Hai teungku, ya jamaah tan geutueng. Imum tan geutueng, lam jamaah tan geutueng, Allah geutueng jamaah. Nyang jiteubiet daripada geutueng hana. Hana geutueng teungku imum, geutueng ata makmum. Hana geutueng ata makmum, geutueng jamaah lé Allah. Maka setiap tapeudong ibadat berjamaah, tetap Allah geuterima jamaah nyan. Baik salat, baik zikir, ataupun doa. Makanya watèe taseuôt amin, kadang amin tanyoe meugeutong tan. Na geutong amin ureueng laén lam kawan, geubi sama. Mungkin jih bapak nyang na majlis ikot, ikot. Manoe dak ikot lagèe kheun Luqmanul Hakim. Ya bunayya, hai aneuk lôn, meunyoe na majlis ilmu, ikot lé gata neuk. Meunyoe gata ureueng carông neuk, meutamah keubeurkahan ileumèe. Meunyoe gata ureueng bangai neuk, gata meutamah ileumèe. Meunyoe gata carông, meutamah keubeurkahan ileumèe. Meunyoe gata bodoh, meutamah ileumèe. Dua boh patang mat. Asai na ureueng seumeubeuet, asai na ureueng bri tausiah, ikot. Meunyoe tanyoe ka malém, meutamah beureukat ileumèe. Meunyoe tanyoe hana malém, meutamah ileumèe. Bèk peulikot ureueng seumeubeuet, walaupun tanyoe teungku-teungku nyang ka beuet-beuet dayah. Bèk pada deungon, "Ah, na jeulaih. Ah, maya." Bèk meunan. Imam Maliki. Nyan tu Imam Maliki? Hana, na deungon atau? Nah, Imam Maliki gurèe Imam Syafi'i. Imam Maliki aneuk sahabat Anas bin Malik. Imam Maliki, beliau alim mujtahid mutlak, mujtahid tarjih. Ureueng nyang istinbatkan hukum. Imam Maliki, saboh uroe Imam Syafi'i seumeubeuet. Watèe seumeubeuet lam masjid, Imam Maliki geukot beuet. Geukot beuet. Nyang seumeubeuet Imam Syafi'i, padahai gurèe. Murid Imam Syafi'i tapi geukot. Cuma Imam Maliki ikot beuet han geuduek bertentangan ngon Imam Syafi'i, takot hana nyaman sabab na gurèe lam kawan. Jadi agak-agak geumusom di likot tembok likot tamèh masjid. Tapi Imam Syafi'i tahu bahwa dalam masjid na gurèe, tahu karena Imam Syafi'i juga alim beliau, waliullah, aulia. Selesai pengajian, Imam Maliki geutuléh bak bintéh, "Siapa yang ingin belajar ilmu yang banyak dan banyak keberkahannya, belajarlah pada Muhammad Idris Asy-Syafi'i." Memuji sang murid. Selesai pengajian, geubeudôh Imam Maliki geuwoe ju. Beudôh Imam Syafi'i geujak bak teumpat duek Imam Maliki bunoe geujak duek lom. Ban geukalon tulisan nyan. Geusambong lé Imam Syafi'i di miyueb, "Kalau bukan ku belajar pada Imam Maliki, sungguh tidak aku dapatkan ilmu sebegini banyaknya." Jadi, sama-sama memuji, sama-sama menghargai, sama-sama menjaga. Nyan sifat orang alim. Geutanyoe watée gob seumeubeuet beudôh ya, oh, hana jeulaih. Malém tanyoe ngon malém Imam Maliki lagée langét ngon bumoe ngon ju. Makanya bék tapeumalém-malém droe, soe nyang seumeubeuet ikot, nyak meutamah keubeureukahan ilmu. Nyan ilée. Jadi bunoe cerita tentang amin. Maka bak buleuen Ramadan perbanyak doa. Selesai Ramadan, teungku, geupeugah Iblih geuikat buleuen Ramadan. Peue jeuet ureuëng hana puasa, peue bak jih geuikat? Keu pane bak jih geuikat? Malam phon Ramadan, malam phon Ramadan. Uroe nyoe meuteumé nyoe walaupun ka leupah, mudah-mudahan jeuet keu Ramadan beutôi. Jadi, bak uroe meugang, uroe meugang ka na manoe lé, manoe sunat taubat. Na manoe basa? Hana, manoe jak udang tadi, na? Manoe sunat taubat, jadi meunyoe manoe sunat taubat ni, sahaja lôn manoe sunat taubat lillah. Bék boh rakaat bak kon seumayang. Sahaja lôn manoe sunat taubat dua rakaat, hana payah. Sahaja lôn manoe sunat taubat lillah. Lôn manoe sunat taubat, nyan bajée-bajée nyang pernah tameme, tamupat, nyang meunarah balek. Jilbab nyang pernah mé jak keu gob, kan? Nyang le payah rhah bajée woe khauri pesta. Nyan le payah rhah, nyan cit payah rinso beubrat, meunyoe lam mesin cuci lhée dua wéh. Sabab asai kajak bak khauri hana nyang beutôi, mandum salah gob. Hana jeulaih linto, kalon. Hana paih hara barô, kalon. Hana paih khauri, meukah si leumo teuh tapajoh boh panah mandum. Mandum hana paih. Jadi, nyan bajée nyang pernah takheun-kheun keu gob, rhah balek. Rhah balek. Rhah balek. Nah, alèh nyan paih tamong Maghrib, Maghrib malam Ramadhan phon, takbir lhèe goe. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Malam phon Ramadhan. Na lakoe, "He, peue takbir? Uroe raya gohlom?" Meupuasa gohlom tamong ka uroe raya juga ta. Nyan cukéh lakoe. Hai lakoe meutuwah, takbir hana meusti malam uroe raya. Tapi menyambut Ramadan pertama takbir lhèe goe. Mana wadah-wadah, oh? Hana wadah, hana bak lhèe goe tok. Abéh takbir, baca Fatihah tujoh goe. Fatihah malam phon Ramadhan. Tujoh goe. Bèk Fatihah tok, bèk Fatihah, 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 Fatihah. Fatihah ka bèk. Bismillah sampai waladhdallin tujoh goe. Sama ngon kamoe agam-agam, kamoe agam watèe jak masjid, selesai Jumat bèk neuwoe, baca Fatihah tujoh goe. Keulebihan jih panyang, meunyoe tapeugah panyang keulebihan, baca jih lé, keulebihan teuh meurumpok uroe nyoe. Nah, pokok jih setiap woe Jumat bèk ilèe woe, baca Fatihah tujoh goe, baca Qul Falaq, Qul An-Nas, Ayat Kursi, Surah Ikhlas, seulaweuet 80 goe barô jak woe. Nyoe uroe Jumat. Tapi meunyoe malam Ramadhan, geubaca Fatihah tujoh goe. Selesai nyan, baru menuju tarawih malam phon Ramadhan. Alèh geukheun lé Allah, "Ya Ridwan, na lôn ya Allah, buka syeuruga. Ya Zabaniyah, na lôn ya Allah, tôb neuraka. Ya Jibril, na lôn ya Allah, treun u bumoe, ikat ubena Iblih, beuleunggu tiek lam laôt." Geucok Iblih, geuikat meunoe lam laôt Iblih. Jadi, meunyoe tajak laôt agak bagaih teumé bacut. Saboh nyan lam laôt. Nyang keujeuet malam Ramadhan, tajak cok u yup moh, pakon hana teumakot, Iblih ka geuikat. Hai Teungku, nyoe masalah jih watèe suboh, le tapajoh sahô dan na beudôh sahô, tapi lakoe han tem na ibi beudôh. Nyan na tinggai saboh teuk. Meunyoe mak-mak lakoe han ibi beudôh sahô, minal jinnati, tunyok lam laôt, wan nas, nampak lam kama. Tapi lakoe hana mungken jak mat lom. Sabab harta tuboh. Ha. Jadi, Iblih geuikat geude lam laôt mandum. Geupeuleueh malam uroe raya. Nyang keujeuet malam uroe raya nyan Iblih teujalan ijak. Meugumu-gumu neujak, maka jih malam uroe raya na geujak takbi taloe jalan geujak lé Iblih. Tot obor-obor, tutua, jak taloe jalan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gampông, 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 mupok, watèe mupok, ancô Iblih. Inoe na cit jak lé Iblih ngon moto. Mé moto teuha likot, aneuk inong na meunam droe, na agam nam droe dalam jak lé Iblih, lam moto Iblih. Ka tapat inong ngon agam lam moto kiban lé Iblih, keu lé Iblih peue jak lé lôn, apa lam moto lé lé na. Makanya, dak jeuet watèe tajak lé Iblih malam uroe raya, bèk meusapat-sapat inong ngon agam. Kadang-kadang tanyoe ureueng inong pidong binéh jalan preh moto lewat, dadah. Ka geubri kan? Makanya malam raya geuyue takbir. Baca takbir sepanjang malam. Ha. Makanya kheun hukama, kheun hukama, hukama nyoe ahli hikmah. Peutiklah uroe raya untuk iktibar kiamat. Pandang uroe raya sebagai pandang kiamat. Maka jih ureueng inoe hana pandang lé kiamat uroe raya, karena target uroe raya maén. Target uroe raya maén, meunyoe hana maén sang hana beutôi uroe raya. Maka jih jauh-jauh hari ka na lé tujuan, pakat lakoe, duek bak-bak kafe-kafe, peusan ayam penyet, peusan ayam bakar, ié nyang tong-tong jih peurokon. Beurokon jih ié biasa gampông, uroe nyan ka dupo-dupo tan ié lom peusan laju nan. Nyan lakoe ka bunoe ka habéh, peurumoh hana pajoh, singoh-singoh video-video. Lakoe ka habéh ayam penyet ka peuet keurek. Peurumoh hana pajoh, hana meunoe-meunoe. Ha, peudeuh lé. Ni lagi di sini, ni lagi di fulan, ni soalnya enak, ha, soalnya aju lakoe ka bunoe ka habéh. Cok video nyan paboh bak HP peuék. Ikalon lah lé ureueng inong laén. Beudôh ureueng inong laén leumah bak lakoe, neu-eu gob, neu-eu gob, neu-eu, gob, ha, gob, ha. Neu-eu, neu-eu lakoe gob, peurumoh, mé peurumoh, uroe raya lagèe roh ka tu'oh teuh lakoe. Nyan, ujong-ujong. Keu lakoe hana teutu'oh, nyan miet ka sikaja peureulèe ka teutu'oh. Makanya seulama na HP nyoe keunoe punca karu. Punca karu nyang nyan, jadi cok tanyoe pak-pak nyang foto peuék, ikalon lé gob. Karena peurumoh tanyoe nyan peurumoh bandeng-bandeng. Cit nyoe udép hana bandeng-bandeng, hana urusan. Ka peuék, ka peuék, ka peuék, kan. Ilôn aman lagèe nyan. Nyoe kon, ipeuleumah gob ni bakso beranak. Ha. Leumah bak lakoe neu gob, ha, tu bakso beranak, ha. Jadi lakoe tanyoe, uroe keu uroe sakét lé ulèe. Pike keu peurumoh, lakèe jak, lakèe jak, lakèe wét, lakèe jak, lakèe wét. Uroe raya keusa mak gohlom meurumpok woe, uroe raya keudua kubu ayah gohlom meurumpok woe, uroe raya keulhèe kuburan mak gohlom meurumpok jak, batèe mak gohlom meurumpok bak meudoa, batèe iliek ka meurumpok baju lincah. Peue aneuk lagèe aneuk upah teupeueng kureueng malo, göt tamadeueng ma hai bagoe. Cuma target uroe raya meu'en, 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 meu'en. Padahai kheun hukama, uroe raya nyoe iktibar uroe kiamat. Pajan tateumé pandang kiamat lom? Kiban geukheun iktibar kiamat? Malam uroe raya, lheueh Maghrib beuteuasu. Ini marcun. Dah? Nyan nyang teut-teut marcun, nyan bisa saja dua boh huköm nyan. Kalaulah nyang model kiet-kiet su nyang su biubit nyan, keunan nyang mat mat dan nyang hati-hati. Mudroe hana geuyue. Nyan meunyoe ata neumanyak tiep-tiep nyan, nyan bisa saja huköm jeuet makruh. Tapi meunyoe ka memang watèe tatot ureueng-ureueng nyang keunong jantong bisa meuninggai, memang aja ka trok. Nyan bisa saja hareuem. Karena nyan mengganggu gob. Meunyoe bicara harta nyang keunan cit ka mutlak hareuem. Hah? Kan mubazir kan? Mubazir ikhwanu syayatin. Harta tamubazir nyan kawan syaitan. Jadi neubloe marcon nyang raya-raya neuteut-teut, galak neukawan syaitan. Jadi syaitan galak ai makin raya tu dia galak ai. Nyan lakée meu'ah nyang teut-teut marcon. Seandainya neucok péng marcon nyan, dum na ureuëng kadang nyang seupôt mata lam gampông. Watée geujak teurawéh kadang geumat-mat tungkat, kadang meuék, toh dagom ék sipageue gob. Pakon hana cok péng nyang geurencana neubloe marcon nyang ratusan juta nyan, kan neujok keu ureuëng nyang tunanetra nyan. Neubloe jakrong keu nyan geujak teurawéh, neuniet keu ureuëng chik tu na pahala. Neucok péng nyang jatah neubloe marcon nyan neuseudeukah keu aneuk yatim fakir miskin, aneuk yatim tan bajée barô, aneuk yatim tan sie mameugam, keupeue niat teut-teut péng nyan? Pakon hana kalon neupandang Palestina, kiban aneuk miet di Palestina, tanyoe tabuka puasa ngon kueh, ié, ié teh, ié keubèe, ié u macam ié tajép. Aneuk manyak Palestina cuma debu dihisap tiep seupôt, keupeue nak teut-teut marcon cuma nak lambang-lambang Palestina? Meunyoe na péng nyang ratusan juta nyan, buka rekening kirém Palestina, meunyoe sayang, bukan jak teut-teut marcon jak peugah jak lé-lé Yahudi. Ui, pura Yahudi pak nyang lé Yahudi lagée Iran. Nyang nyoe teuk lé marcon péng abéh manfaatan ureuëng gampông sakét até. Malah lam saboh kitab, beusakét até ureuëng gampông teuh meuninggai han meuucab dua kalimat syahadat. Nyang ciri-ciri ureuëng cekang lidah, pertama durhaka ma ngon ayah, nyan cekang lidah. Nyang keudua pajoh hareuem, cekang lidah. Nyang keulhée peusakét até ureuëng gampông, cekang lidah. Nyang keupeuet peusakét até gurée, cekang lidah. Banyak nyang cekang-cekang lidah watée maté, teumasok peusakét até ureuëng gampông. Dum na dum nek-nek lam gampông ada kurupung. Allah, Allah. Pakon nek? Kudeungoe meutuah. Nek, aduh, ka mai patéh. Hai patéh lôn. Ya Allah, pakon meunoe naseb nanggroe lôn, doa ureuëng tuha. Hana keunong bak droeneuh preh bak aneuk cucoe. Aneuk lakée-lakée, kadang ureuëng tuha nyan ureuëng kadang ka gangkat wali Allah. Memang beliau hana jak pernah gak seumeubeuet, tapi até beliau putéh gleh ban gapeuet. Itulah aulianya Allah. Sama lagée ureuëng mé moto bak jalan, mé moto. Kadang lewat ureuëng mugée ôn, geukheun beumaté keudeh. Lewat lé keunan beumaté keudeh. Man dari pat tamé moto sampai troh di Meulaboh, 44 droe ureuëng kheun beumaté, paih lam blang. Hana peue maén-maén. Bék peusakét-peusakét até ureuëng gampông cekang lidah. Nyoe lôn lakée meu'ah beureuk that nyang teut-teut marcon nyang raya-raya. Bukan kamoe benci, tapi cuma kamoe pingin mengarahkan mantong, meunyoe bicara hareuem teutap hareuem karena harta mubazir, tapi meubicara beungon gob cit le that jalan-jalan menuju hareuem mantong. Cuma leubeh aula, cok péng-péng nyan seudeukah, niet keu mak, niet keu ayah, adakala meunyoe memang na mak na ayah, seudeukah keudroe untuk tabungan woe dalam alam barzakh. Meunyoe sayang aneuk manyak di Palestina, buka rekening, cok péng keu Palestina, bantu mereka. Mereka jinoe hana lé rumoh, hana lé ayah, hana lé mak, cuma seubatang kara. Kadang-kadang watée pajoh makanan pun badan-badan kadang ka meukhot-khot gaki hana lé jaroe tali. Maka sayangilah mereka. Bukan sekedar jak teut-teut marcon jak lambang-lambang Palestina, keu lagée nyan tanyoe sayang keu ureuëng. Nyang sayang keu ureuëng tanyoe bagi bantu mereka, bantu mereka. Nya, maka jih keu lôn kupeugah ngon mak, ayah, berarti su takbi malam uroe raya geubayang su sangkal kala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Su takbi malam uroe raya, geuyue bayang su sangkakala. Sangkakala jinoe mak, ayah, ateueh leumo malaikat Israfil gohlom geuyue. Raya babah sangkakala ubé donya nyoe. Trompet, maksud jih trompet. Su sangkakala geukisahkan kon lagée su takbir. Wahai tuleueng-tuleueng nyang hanco, wahai tuboh-tuboh nyang hanco, kembalilah engkau ke hadirat Tuhanmu, kembalilah engkau ke hadirat Tuhanmu. Meunan geukisahkan su sangkakala. Nyang keujeuet su takbir bayang katanya. Lheueh nyan lheueh su takbir malam uroe raya, beungoh uroe, ureuëng dari rumoh sidroe, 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 teusut dari rumoh ho geujak. Sidroe-sidroe beungoh ho geujak. U masjid, u lapangan, u meunasah, berbondong-bondong pingin salat uroe raya. Lagée ureuëng teusut lam rumoh beungoh sidroe-droe, meunan kheueh ureuëng teusut sidroe-droe watée lheueh geuyueb sangkakala teusut dari kubu. Lheueh su sangkakala teubiet laju ureuëng, teubiet, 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 teubiet. Golongan manusia nyang pertama bangkit Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan golongan manusia. Meunyoe golongan malaikat, malaikat nyang yub sangkakala. Lheueh geuyueb lé gobnyan bangkét Nabi. Teuk bangkét Nabi, geuhapus Nabi debu bak deho Nabi. Nabi langsung geupaleng wie uneuen geutanyoe, "Ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn, ya Jibril, peue uroe-uroe nyoe?" Geujaweueb malaikat Jibril, "Ya Muhammad, uroe nyoe uroe kiamat." "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nabi watée bangkét hana geutanyong, "Istri lôn, aneuk lôn, keuluwarga lôn?" Tidak, "Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nyan Nabi watée bangkét. Alien bangkét laju ureuëng teusut dari tanoh sidroe, sidroe, sidroe jiteusut mandum, lagée ureuëng teusut lam rumoh beungoh uroe raya. Neukalon beungoh uroe raya ureuëng beumacam tingkah cara teubiet. Na nyang ngon silop, na nyang ngon tapak, na nyang ngon tangen, na ngon honda, na nyang na payong, na nyang hana payong, na bajée barô, na bajée tuha, macam tingkah beungoh uroe raya. Meunan kheueh ureuëng lam kubu singoh. Tapi ureuëng bangkét lam kubu teulanjang, hana pakaian. Keucuali ureuëng nyang na geubi pakaian. Teungku, meunyoe teulanjang, berarti singoh tateumé kalon-kalon. Nyoe. Bék ilée droeneuh tanyong, awai geutanyong lé Aisyah bak Nabi, "Ya Rasulullah, meunyoe singoh watée bangkét ureuëng teulanjang, berarti singoh tanyoe takalon-kalon, ya Rasulullah?" "Ya Aisyah, tidak bisa memandang karena wajah ke atas." Memandang meunut. Meujak hana meuho arah tujuan, lheueh bangkét, uwie kon, uneuen kon, ukeue kon, ulikot kon. Cuma klik saja, "Ya Allah, ya Allah, neumé laju kamoe, ya Allah, nyang neumé ék kamoe theun, ya Allah." Klik. Iteubiet reuôh, ék na nyang desya. Desya ôk teumé, reuôh ôk teumé. Desya ék teuôt, reuôh ôk teuôt. Desya akieng, reuôh akieng. Desya ôk dada, reuôh ôk dada. Desya ôk bahô, reuôh ôk bahô. Desya sampai tenggelam deungon reuôh droe keudroe. Ureuëng uroe kiamat rapat, lagée aneuk peujampoh rapat, leubeh rapat uroe kiamat. Na nyang lidah teusuet, teusuet lidah panyang, ibloh-bloh lé ureuëng. Tamat bak ureuëng lidah, peuleueh lidah lôn, peuleueh lidah lôn. Kiban dipeuleueh lidah ka ibloh-bloh. Lidah ureuëng mupat. Nyang keujeuet suet laju lidah keu gob di donya nyoe, uroe kiamat. Meuhu-hu lidah di padang mahsyar hana meuho arah tujuan. Klik nyang meubondong-bondong, klik teulanjang. Makanya Nabi neupeurintah. Kheun Nabi, soe nyang seudeukah bajée di donya, watée bangkét meurumpok bajée. Soe nyang seudeukah makanan di donya, watée bangkét meurumpok makanan. Soe nyang seudeukah ié di donya, watée bangkét meurumpok ié. Soe nyang seudeukah péng di donya, watée bangkét meurumpok naungan. Berarti empat. Seudeukah bajée meurumpok bajée. Seudeukah makanan meurumpok makanan. Seudeukah minuman meurumpok minuman. Nyang seudeukah péng meurumpok naungan, meunurot nyang seudeukah. Teungku, Lôn sering that seudeukah péng, tapi bajèe han lôn seudeukah. Berarti dapat naungan hana rupa bajèe. Makanya dak jeuet dak usahakan dumnoe kamoe semaksimal mungkin beuna seudeukah bajèe keu gob. Nyan nyang galong-galong seudeukah, woe inoe ka jeuet mulai. Buka lemari jeuet. Geutanyoe pih tajok bajèe keu gob, watèe ka meuninggai. Watèe ka meuninggai, ka lheueh manyèt-manyèt u kubu, teungoh duek-duek tanyoe, ka cit uroe aneuk woe rumoh dah ka seupôt, ikheun lé keuluwarga. Kak, meudoa, meunyoe ka neuwoe kan, neutamong lam kama, neubuka lemari, neucok bajèe-bajèe mak, bajèe-bajèe ayah, neutrok droe. Geuteupeue lé keuluwarga. Bèk. Peue jeuet, ingat peumangkah lé gob, ya. Jadi, 'oh tajok bajèe ka meuninggai, yo gob. Adakala icok-icok ipuwoe, bèk buah até deungoe, tapi tu boleh hana isok. Imè lam lai peugot sangkot dulu. Dak jeuet bajèe taseudeukah mantong udép droe. Jadi hana yo gob. Mantong udép droe, mantong udép droe. Yuk, yuk, ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Miwa na nyang seupôt nyoe? Nyoe, oke. Miwa, nyoe pat bajèe, wah? Alhamdulillah. Nyoe miwa sôk nyoe, wah? Nyoe pat jaja krông, kan? Ha, jaja krông, wah? Alhamdulillah. Ha, maka jih ladôm le geujok jaja krông keu teungku-teungku nyang balek-balek u dayah. Nyoe gurèe-gurèe teungku balek u dayah, kan? Ha, nyang na-na jaja krông ka jok keu droe. Jok keu teungku-teungku. Kon han jeuet tajok keu laén, jeuet. Teuma meurumpok jaja krông tanyoe cong panah gob. Jadi, bak taeu cok, jeuet jaja krông cong panah. Supaya jak pot boh panah tinggai jaja krông. Nyang seudeukah teutap seudeukah, teuma manfaat putôh that. Adak meutajok keu teungku-teungku dayah kan geuék seumeubeuet jaja krông tanyoe, geuék beuet jaja krông tanyoe, ka lheueh ngon baca khutbah jaja krông tanyoe. Seunang, oh, ya Allah, jaja krông lôn jok. Leumo geumiet teungku nyan seunang, ngai keu jeuet ureueng lé geujok keu teungku. Kalau dong keu lam pun dah tambah bukét, bak droe geudong. Kon meunan, ureueng cari nyang banyak-banyak manfaat. Makanya nyang seudeukah bajèe meurumpok bajèe, nyang seudeukah ie meurumpok ie, nyang seudeukah makanan meurumpok makanan, nyang seudeukah péng meurumpok naung, hanya pih meunurot péng. Nyoe siribèe, aku dak kata. Pikir lé gob, peue kata-kata siribèe seudeukah. Iji seudeukah buleuen, nyan raya gampông. Ha, nyan raya gampông. Nyoe piran mak-mak nyan, uroe raya sering ureueng jok-jok seudeukah kan, ka sinyak kan. Nyan watèe jok seudeukah keu sinyak, droeneuh nyan pun kheun. Watèe biasa sinyak cok ngon jaroe pun kheun. Jaroe nyan, jaroe nyan kheun. Jaroe cantik. Ha, jaroe nyan dek, jaroe cantik dek, jaroe gèt dek, nyan meunan. Bèk lagèe nyan lé. Kiban cit Teungku? Neuk, jaroe nyang galak Nabi teuh. Nyan bahasa lagak. Neuk, jaroe nyang galak Nabi teuh. Memang jaroe nyan jaroe cantik, jaroe nyan jaroe gèt, jaroe nyan jaroe mulia, tapi tamah bahasa neuk jaroe nyang galak Nabi teuh. Neuk, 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 jaroe galak Nabi, jaroe galak Nabi, jaroe galak Nabi. Ah, meunan. Bèk jaroe cantik. Nyoe lé jok péng 5.000 lé keuluwarga, keu lé makasih, saudara, makasih. Ada ya Allah, ispai tiga, mewah. Ispai mewah, ipo ko bako mewah. Makanya, bèk terima kasih, alhamdulillah. Lheueh nyan kheueh lheueh bangkét meuron-ron hana meuho arah tujuan, klik lam kawan, kheun lam kawan. Jak tajak bak Nabi Adam, jak. Talakèe syufaat bak Nabi Adam. Meuron-ron bak Nabi Adam. Ya Nabiullah Adam, droeneuh kakèk kamoe, neusayang kamoe, neubantu kamoe. Hai kamoe teun aroh hara kiamat, mata uroe sijeungkai, hai kamoe teun, wahai kakèk kamoe, neulakèe syufaat bak Allah keu kamoe, hai kamoe teun. Seuôt Nabi Adam, bèk bak lôn, bèk bak lôn, lôn malèe ngon Allah, kareuna lôn pajoh boh khuldi lam syeuruga, bèk bak lôn, lôn malèe ngon Allah, bèk bak lôn. Tulông jak bak Nabiullah, bak Nabi Nuh, kadang Nabi Nuh jeuet neubantu gata. Meuron-ron jak bak Nabi Nuh, ya Nabiullah Nuh, Neubantu kamoe, neusayang kamoe, han ék kamoe teun uroe hari kiamat." Geukheun Nabi Nuh, "Bèk bak lôn, lôn malèe ngon Allah, bèk bak lôn, lôn malèe ngon Allah. Karena lôn doakan keupada umat lôn, bèk bak lôn, lôn malèe ngon Allah." Tulông jak bak Nabiullah Ibrahim, kadang Nabi Ibrahim jeuet neubantu gata. Meuron-ron di padang mahsyar teutap Nabi Ibrahim. Meurumpok, "Ya Nabiullah Ibrahim, droeneuh Khalilullah, droeneuh Khalilullah, neubantu kamoe, neusayang kamoe, neutulông kamoe, han ék kamoe teun su'um that-that." Kheun Nabi Ibrahim, "Bèk bak lôn, lôn malèe ngon Allah. Lôn anggab keudroe lôn di donya pernah berdusta, tapi nyan kon berdusta, lôn anggab keudroe lôn nyan berdusta. Pernah lôn lewati, lôn pasoe istri lôn dalam peti, jitanyong, 'Siapa dia?' Lôn peugah, 'Saudara lôn,' padahai istri lôn. Meunyoe lôn peugah istri lôn, dicok, karena di-sweeping, dipareksa mandum. Maka lôn anggab keudroe lôn berdusta, padahai nyan kon dusta. Lôn malèe ngon Allah, bèk bak lôn. Tulông jak bak Nabiullah Musa, kadang Nabi Musa jeuet neubantu gata." Meuron-ron bak Nabi Musa, "Ya Nabiullah Musa, neubantu kamoe, neusayang kamoe, han ék kamoe teun uroe hari kiamat. Su'um tapak kamoe, su'um ulèe kamoe." Kheun Nabi Musa, "Bèk bak lôn. Bèk bak lôn. Lôn malèe ngon Allah. Di donya pernah lôn tampa sidroe ureueng maté. Bèk bak lôn. Tulông jak bak Nabi Isa, Nabi Isa kadang jeuet neubantu gata." Meuron-ron bak Nabi Isa, "Ya Nabiullah Isa, droeneuh Ruhullah, neubantu kamoe, neutulông kamoe." Kheun Nabiullah Isa, "Bèk bak lôn. Tulông jak bak Nabi Muhammad, bak Nabi akhir zaman, tulông jak bak geuhnyan, kadang geuhnyan jeuet neubantu." Meuron-ron bak Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, droeneuh kekasih Allah, neubantu kamoe." Ban geudeungoe lé Nabi, Nabi langsung geusujud Nabi. Watèe geusujud Nabi, neukheun lé Allah, "Ya Muhammad, angkat kepalamu. Mintalah, wahai Muhammad, mintalah." Nabi, mandum nabi, mandum rasul na doa nyang mustajabah. Tapi nabi-nabi nyang laén doa ka geupakè i donya. Nabi Muhammad geukeubah uroe akhirat. Padahai doa nyan pernah saboh uroe Saidina Husein ineuk poh takue. Ka lheueh geujak malaikat Jibril, "Ya Muhammad, cucu gata Saidina Husein akan dipenggal leher." Padahai meunyoe Nabi geumeudoa, Allah geutueng doa teuk han jadi ikoh. Tapi Nabi Muhammad, doa nyan han geupakè di donya, geukeubah keu umat uroe kiamat. Makanya watèe nyan geukheun lé Allah, "Ya Muhammad, bangunlah, mintalah." Inan kheueh Nabi Muhammad geumeudoa, "Ya Allah, berilah syafaat keu ulôn, untuk lôn syafaatkan umat lôn." Geujok lé Allah syafaat bak Nabi Muhammad, lheueh nyan barô kheueh meuron-ron seutôt Nabi. Geukheun lé Nabi, "Ya umat lôn." Watèe deuh deungoe su Nabi meujak aju keudroe. Meujak keudroe. Lôn tanyong mak contoh. Mak kan na sinyak sidroe dua, ya kan? Ayah pih na sinyak sidroe dua. Nyoe watèe nyan awoe teuk, sinyak nyang na lam leumo, na nyang salah woe? Kan na pernah sinyak rôh jitôt mak gob na? Hana. Meuseu pura-pura cok jinoe mak lé droe kon sinyak droe, iklik? Iklik. Berarti kon sinyak droe kan? Ha, kon mak droe kan? Ha, meunan kheueh uroe kiamat. Sehingga watèe tadeungoe su Nabi, "Ya umat lôn," meuron-ron laju. Tapi na ureueng han meujak. Nabi ka geuhôi han meujak. Karena di donya kan hana meukumat até deungon Rasulullah. Di donya kan hana meukumat até deungon Rasulullah. Na cit nyang meujak siteungoh jalan meukumat tapak. Siteungoh jalan meukumat tapak, nempel tapak. Panggil, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Muhammad, kamoe ka meukumat, kamoe hanjeuet meujak lé." Nabi geugeusah, "Kamoe umat droe, ya Rasulullah. Neucok kamoe ka meukumat, ya Rasulullah, kamoe umat droe." Nabi geugeusah. Ban geugeusah Nabi, geugeusah. "Ya Rasulullah, cok kamoe, kamoe umat droe." Takot-takot, na'udzubillah. Bèk geuseuôt Nabi, "Lôn hana lôn turi gata." Lôn hana lôn turi gata. Meunyoe roh geuseuôt Nabi, lôn hana lôn turi gata, ho teuma jak. Cuma uroe kiamat ureuëng meucari-cari cuma Rasulullah, Rasulullah Nabi Muhammad nyang tacari-cari, itulah kekasihnya Allah, nabi laén mandum peuleueh droe. Man pakon Teungku seubut bunoe cuma padum droe rasul-rasul, karena rasul nyan nyang na geujok syariat. Nabi 124 ribée, rasul 313, nyang wajéb turi 25, nyang geubri syariat cuma padum droe saja. Nyang na geujok syariat. Makanya nyang nabi nyang tacari uroe kiamat, Nabi Muhammad. Ureuëng nyang beu-o seulaweuet keu Nabi di donya takkan bertemu dengan Rasulullah yaumal qiyamah. Maka jih woe ka jeuet mulai perbanyak-banyak selawat. Lheueh nyan meurumpok Nabi. Meunyoe peureulée beumeukumat até ngon Nabi, nyang peurtama perbanyak selawat. Dudoe Allah geutanyong bak Nabi, "Ya Muhammad, laulaka, laulaka, jikalau bukan karena engkau, ya Muhammad, tidak aku jadikan alam ini." Neukheun lé Allah bak Nabi Muhammad, "Ya Muhammad, meunyoe kon karena gata hana lôn peujeuet alam nyoe." Meunan Allah geukheun bak Nabi. Nabi tertunduk Nabi. Tertunduk Nabi karena nyan geukheun lé Allah. "Ya Muhammad, lôn peujeuet alam nyoe karena gata, lôn peujeuet alam, aras, kursi, Lauhil Mahfuz, buleuen, bintang, mata uroe, segala-gala nyoe lôn peujeuet karena gata, hai Muhammad." Nabi tertunduk Nabi. Lheueh nyan Nabi geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbur Rahman, neupeujeuet alam nyoe karena lôn. Neupeujeuet alam, aras, kursi, Lauhil Mahfuz, buleuen, bintang, mata uroe neupeujeuet karena lôn. Lôn nyoe keusoe neupeujeuet, ya Allah, lôn nyoe keusoe neupeujeuet?" Geutanyong droe geuh Nabi. Karena geupeujeuet alam karena Nabi. Nabi geutanyong droe, "Keusoe lôn neupeujeuet?" Geujaweueb lé Allah, "Ya Muhammad, gata tatanyong gata keusoe lôn peujeuet? Anta li habibi ya Muhammad, engkau kekasihku wahai Muhammad." Teukumat tanyong mak, Nabi Muhammad nyan soe? Nabi Muhammad nyan soe? Kekasih Allah. "Anta li habibi ya Muhammad." Lheueh nyan nyang keulhèe Allah geutanyong balek, "Ya Muhammad, gata ka tateupeue lôn peujeuet alam nyoe karena gata. Gata ka tateupeue lôn peujeuet gata kekasih lôn. Lôn tanyong bak gata, hai Muhammad, tajaweueb lé gata dan peugah bak umat-umat gata. Lôn, ya Allah, keusoe? Lôn, ya Allah, keusoe?" Nabi terdiam hana jawaban. Geujaweueb keudroe lé Allah, "Lôn, ya Allah, liman yusalli alaika ya Muhammad, lôn, ya Allah, kepada orang-orang yang berselawat kepadamu, wahai Muhammad." Maka sigoe taseulaweuet keu Nabi, 10 goe geubalah lé Allah. Sigoe taseulaweuet keu Nabi, 10 goe geubalah lé Allah. Bèk mak, bèk seugan-seugan seulaweuet keu Nabi. Nyoe kadang-kadang teuingat keu Nabi buleuen Maulud. Nyan pih buleuen Maulud keu Nabi teuingat keu bu. Keudali meunoe teuingat keu Nabi. Maksud tanyoe ureueng inong kan keuneuk tapeugöt pesta. Sigoe Jumat teuk pesta nyoe ureueng inong ka sibuk. Na nyang sibuk ngon bajèe, na nyang sibuk ngon uneue. Na nyang sibuk ngon kampikling. Nyang ngon bajèe sibuk, maksud bajèe ureueng inong mirah-mirah meusaboh keuluwarga. Nah, nyan trok bak cuco keunong bajèe renda. Cuco mu lhèe thon keunong bajèe renda, gatai namiet ureueng khauri dum. Ha? Hai bajèe renda dah beutôi bak namiet ka gatai deh. Nah, nyan meusaboh rumoh bajèe renda ureueng inong. Alèh geucok keu kamoe agam-agam bajèe baték, saboh-saboh kamoe meusaboh keuluwarga bajèe baték. Ya, kon han jeuet, jeuet, jeuet. Meunyo ituri kah keuluwarga boleh lagak-lagak. Cuma, pakon watèe pesta keudroe bajèe lagak-lagak, pakon watèe Maulud bajèe kampanye? Watèe peugöt Maulud ka bajèe kampanye. Nyan rot likot meutuléh coblos aku. Muwék-wék lam lasa coblos aku, coblos aku, coblos aku. Pakon watèe pesta bajèe trok ratusan ribu, Pakon uroe Maulud ka bajèe nyan? Nyoe Maulud ka golom-golom kan? Nyoe jauh-jauh hari ka jeuet cok bajèe saboh-saboh. Jak bawa cok, bang, bajèe saboh. Beulagak bajèe putéh. Alah, khauri. Khauri bang, khauri pun. Maulid. Hantom berapa? Lagi boleh. Dong ni pun. Sabab hantom beureutoh. Nyan meunyoe kisah sôk bajèe putéh watèe Maulid na lam kitab Ianah jilid 3. Sidroe aneuk muda nyang jibonceng guda sôk bajèe putéh meubloh aneuk raja. Nyan teuk tanyong bak gurèe-gurèe keu seumeubeuet, yue ceurita sigoe ureueng sôk bajèe putéh uroe Maulid. Makanya dak jeuet lôn uroe-uroe Maulid beukhusos bajèe lagak. Nyan tanyoe ureueng inong di bajèe uroe Maulid, ya Allah, di bajèe bukan suci. Maulid ya Maulid, cuma bajèe beuna. Seulaweuet keu Nabi, nyan seulaweuet keu Nabi di uroe Maulid, undang cuma gurèe-gurèe. Nyoe nyang baca-baca dikir uroe Maulid, beuleu seulaweuet, bèk gadoh ngon lagu, ha? Gurèe-gurèe bèk gadoh ngon lagu. Nyoe jih lé u tarék lé lagu. Riyeuk keu bica. Ha, lakèe lé riyeuk, berusaha di teungoh meuho plueng tu. Bèk gadoh ngon lagu. Lagu jeuet, rilek-rilek jeuet, cuma na teumpat, wada' syai' fil makan. Letak suatu pada tempatnya. Meunyoe watèe Maulid baca, lheueh Maulid babeh, ka abéh trok bak doa, "Ilahi tammim ni'ma alaina." Ka abéh doa-doa, barô duek jép ibu, barô tarék lagu. Nyoe kon teungoh dikit, peuduek di lagu saboh. Nyan karab sama ngon beuet malam puasa. Nyan malam puasa beuet popo dua watèe kan. Waluim. Irama berbuat dari. Irama-irama biasa. Inna a'tainakal kautsar. Kaum mak nyang gohlom beudôh sawoe ka jeuet beudôh, jieng ka poh 4. Inna ribot lah. Tikam beuet, tikam uman. Iban cara beuet. Abdeh kai beuet ilèe babeh, sadaqallahul azim. Cok Quran, leucong gong Quran, peuduek lé Quran bak teumpat nyang gèt, bak mulia, nyan barô cok ulèe nyoe. Kaum mak nyang gohlom neubeudôh sawoe, ka lheueh neubeudôh, jieng ka poh 4, neubeudôh sawoe. Nah, beugöt. Nyoe ureueng beugöt sawoe pih beureutoh sama. Hu, hu. Ureueng ka geubeudôh sawoe, geubeudôh buet lakoe, rumoh tuboh tutong lom. Beugöt. Lagèe ureueng peugah pengumuman Maghrib buka puasa, beugöt. Nyoe pengumuman di dua macam. Pengumuman. Watèe buka puasa ka trok. Jeuet, beudôh ulôn jeuet, jeuet. Cukup dengan dalam jeuet. Pengumuman. Watèe buka puasa ka trok. Ha, jeuet seupôt peugah bak ureueng nyang bèk salah buka. Pengumuman, cukup boleh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kau meninggal. Iya kali dia. Keu peurumoh mubuet, bang, mubuet. Kan seupôt baru sakét dia mau. Maka jih nyang peugah-peugah pengumuman beda-beda bacut. Ureueng maté ngon pengumuman cok breuh beubeda. Nyoe pengumuman cok breuh ngon ureueng maté dah. Jadi pengumuman gampông tanyoe na ureueng meuninggai, jak ju taseumanoe, tapeugah pat, taseumayang, tatanom, nyan tajak u blang nyang lheueh. Bukan. Beugöt pengumuman. Bèk sama-sama. Meunan keuh nyang neupeugah tanyoe, mak. Watèe meudike, meudike. Alian seulaweuet keu Nabi. Ureueng inong meunyoe geutem seulaweuet seupanjang uroe meureumpok. Rabi'ah Adawiyah, 25.000 goe uroe, 25.000 goe malam. Geuseulaweuet keu Nabi, sinoe kiban. Tanyoe pajan? Lhèe goe suboh, lhèe goe leuhô, lhèe goe asa, lhèe goe maghrib, lhèe goe isya. Diseumayang limong kali, limong dah. Poh suboh hana teuka, tinggai 12. Boleh meureumpok Nabi 12 goe seulaweuet. Nyan meunyoe neutem, meunyoe rinang, kan meunyoe buleuen Maulud, meusarat na cot ôn lam lampôh pih meureumpok. Cok teupok boh sikin bak ujong jak lam lampôh. Sallallahu ala Muhammad. Ah, nyan tem tu. Nah, bak bah seulaweuet oh dalam pokok. Oh, ya. Nah, nyan ngon oh mak ruang tu begitu. Lakèe jin mantong. Asai kon pageue jin lop, asai kon tadroe tagop, asai kon iluhok, asai kon tadroe tagop. Jadi perbanyak salawat. Kamoe abang-abang nyang muda-muda, kan tanyoe na meuninggai. Sekarang jak-jak na muda seulaweuet. Teungku, seulaweuet kok le tu? Nyang toh, nyang dari Nabi nyang toh? Nyang dari Nabi, salawat Ibrahimiyah, ata lam tasyahud, nyan nyang dari Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim sampai Hamidum Majid, nyan nyang dari Nabi. Teuma nyang lagèe bunoe salatullah salamullah, nyan na nyang geutuléh lé sahabat, na nyang geutuléh lé tabi' tabi'in, na nyang geutuléh lé para aulia-aulia Allah untuk menyanjung-nyanjung Nabi. Nah, makanya nyan baca juga boleh. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Baca. Ureueng inong juga baca. Man ku kamoe ureueng inong rayeuk su bacut na peue? Hana peue-peue. Ureueng inong nyang bèk meusu suara nyang bangkit syahwat gob. Maksud bangkit syahwat gob, meusu rayeuk-rayeuk, tapi nyang dibaca bangkit syahwat gob. Nah, enggak lucu lagu Cinta Satu Malam. Nyang bangkit syahwat gob. Mana ureueng salatullah, nyang ureueng bangkit syahwat. Tapi nyang brat syahwat nyan. Masa salatullah bangkit syahwat. Nyan berarti ilèe ulèe-ulèe geumun. Nyan nama bangkit syahwat salatullah salat. Cuma ureueng inong nyang bèk goyang-goyang ikôt ragam. Nyan sagai. Bèk teuk baca seulaweuet, inoe ikôt ragam, nyan ragam duek. Salatullah. Ah. Nyan peue kan? Nyan kon seulaweuet salah. Meupeuduek hana wadah cit dimakan. Nyang salah ureueng inong goyang-goyang ikôt ragam. Ikamoe ragam kali seulaweuet meupeuduek nyan. Nyang mak sagoe boleh. Enggak lah, nyang sagoe nyan nyang patah panggong. Nyan na peue ureueng, maka jih ureueng inong hanjeuet goyang-goyang ikôt ragam. Jadi teukalon tingkah laku ureueng inong makin akhé zaman aneh-aneh. Maka jih neukheun lé Nabi Adam bak kamoe ragam, "Hai cucoe-cucoe lôn, bèk peuturot hawa nafsu ureueng inong. Lôn ka lheueh keunong lam syeuruga, lôn peuturot hawa nafsu Siti Hawa." Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Baca. Ureueng inong juga baca. Man ku kamoe ureueng inong rayeuk su bacut na peue? Hana peue-peue. Ureueng inong nyang bèk meusu suara nyang bangkit syahwat gob. Maksud bangkit syahwat gob, meusu rayeuk-rayeuk, tapi nyang dibaca bangkit syahwat gob. Nah, enggak lucu lagu Cinta Satu Malam. Nyang bangkit syahwat gob. Mana ureueng salatullah, nyang ureueng bangkit syahwat. Tapi nyang brat syahwat nyan. Masa salatullah bangkit syahwat. Nyan berarti ilèe ulèe-ulèe geumun. Nyan nama bangkit syahwat salatullah salat. Cuma ureueng inong nyang bèk goyang-goyang ikôt ragam. Nyan sagai. Bèk teuk baca seulaweuet, inoe ikôt ragam, nyan ragam duek. Salatullah. Ah. Nyan peue kan? Nyan kon seulaweuet salah. Meupeuduek hana wadah cit dimakan. Nyang salah ureueng inong goyang-goyang ikôt ragam. Ikamoe ragam kali seulaweuet meupeuduek nyan. Nyang mak sagoe boleh. Enggak lah, nyang sagoe nyan nyang patah panggong. Nyan na peue ureueng, maka jih ureueng inong hanjeuet goyang-goyang ikôt ragam. Jadi teukalon tingkah laku ureueng inong makin akhé zaman aneh-aneh. Maka jih neukheun lé Nabi Adam bak kamoe ragam, Hai cucoe-cucoe lôn, bék peuturot hawa nafsu inong. Lôn ka lheueh keunong lam syeuruga, lôn peuturot hawa nafsu Siti Hawa. Lôn peuturot Hawa lam syeuruga, lôn keunong. Maka hai cucoe-cucoe lôn bék peuturot ureueng inong. Beujeuet tanyoe ureueng agam ureueng inong bék peuturot nyang kon-kon, nyang kon-kon jeuet peuturot. Sabab ureueng inong geulakée aneh-aneh. Geulakée ék odong-odong teungoh meugreb. Han tapeuék pet-pet. Meuseu ka taba keunan bak odong-odong, jiwék nyoe tanyoe lah. Tapi nyoe buet, buet, buet. Kadang ka oh, kita ék, buet. Sampai roh belum. Ka ék, buet. Nyan cok minyak, peuduek lam leumô tanyoe, nyan cok HP, tam lain. Abéh, trok u langét disebut tanyoe ék odong-odong. Nyang keujeuet bék that peuturot ureueng inong meunyoe kira-kira jeuet musibah tu. Sabab ureueng inong geulakée aneh-aneh kan. Tapi na ureueng inong geulakée hana aneh-aneh. Tapi insya Allah nyoe ureueng inong nyoe ureueng inong gét-gét mandum insya Allah. Meutaho hana geujak malam nyoe. Sabab ka geujak beurokon. Ya, cuma jih meunoe. Tanyoe cit mandum na salah. Hana salah rayeuk, salah ubit. Cuma nyang salah-salah nyan ka beuna. Maka makin na ureueng peuingat, alhamdulillah. Allah Maha Kasih, Maha Sayang. Ubena desya geupeuampon keucuali murtad. Nyan meunan. Makanya bunoe Nabi Muhammad baru meurumpok ngon Nabi perbanyak salawat. Lheueh nyan teungoh Nabi geuduek-duek lam syeuruga, troklah malaikat, "Ya Muhammad, umat gata jipeutroh saleuem keu gata." Geubeudôh Nabi, "Umat lôn lam nuraka." Nyang keunan Nabi geujak bak nuraka. Keunan teungku lé ureueng-ureueng awai. Seutia that Nabi Muhammad neujacok umat dalam nuraka, nuraka tutong hana neuingat Nabi Muhammad. Umat neumita, "Ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, ibunya Siti Aminah, Muhammad ibni Abdillah, ibunya Siti Aminah." Nabi geujak bak nuraka. Trok bak pintoe nuraka geukheun lé malaikat Zabaniyah, "Ya Muhammad, ho meujak?" "Lôn jak kalon umat lôn lam nuraka." "Ya Muhammad, bék. Nuraka tudeh, bék." "Ya Zabaniyah, buka. Buka nuraka." "Bék. Bék Muhammad, su'um nuraka." "Ya Zabaniyah, buka. Buka. Umat lôn, umat lôn." Karena Nabi nyang lakée, Zabaniyah geubuka. Ban geubuka, apui nuraka, apui mat meulidah. Iya, saya di hulu hijau. Asai meuteumok keunan, beunah tadi, beunah tadi, beunah tadi. Meulidah apui nuraka. Ban deuh Nabi, apui plueng. Ban deuh Nabi bak pintoe nuraka, ya trép apui. Iplueng likot, Nabi, Nabi. Nyoe deuh tanyoe keu apui pang beutôi. Naudzubillah, tam lakée bék. Dak jeuet tam lakée sabe-sabe, ah maté, tamong syeuruga tanpa hisab. Nyan tam lakée sabe-sabe. Tapi jiplueng apui, pakon apui jiplueng? Karena Nabi Muhammad nyoe nur, cahaya. Jadi bertemulah cahaya dengan cahaya, talo apui. Maka geuhôi lé Nabi, "Umat lôn nyang na meukeumat lam dada kalimah la ilaha illallah, nyan nyang na geuruwöng." Tapi nan na berbeda-beda pendapat. Nyang kalimat la ilaha illallah nyang watée baca meukonek ngon até, nyan nyang neucok. Jadi watée neumeuratéb meukonek até. Kiban meukonek até? La ilaha illallah, hana Tuhan selain Allah, nyang geukheun konek até nyan. Lidah baca, até juga dibaca. Nyan nyang maksud jih nyatanya, nyatanya nyang meukonek até. La ilaha illallah, hana Tuhan laén selain Allah. La ilaha illallah, hana Tuhan laén selain Allah. Cuma meunyoe baca ratib, nyang panyang bak panyang, nyang tu'ét bak tu'ét, nyang lipéh bak lipéh, nyang teubai bak teubai, nyan nyang le pahala. Contoh nyang panyang-panyang. La Ilaha, ha teubiet nyan. Ha illallah. Allah. Sibai. La ilaha illallah. Meunyoe peulom tabaca Allah na huruf mad, saboh alif dua harkat, nyan leubeh rayeuk lom pahala. Ha. Mad la ilaha illallah. Nyan leubeh, ha. Beuteubai, beuteubai. Teungku tajam jeuet. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jeuet tajam, tapi beuteubaca. Beuteubaca. Karena nyang geukheun ratib yahzah hudur. Yahzah beuhati-hati, hudur beusadar. Ha, yahzah dan hudur, sadar dan hadir hati. Beusadar, ratib beusadar. Ha, kadang meunyoe nyang peutalkin, nyang peutalkin ratib bak Saidina Ali oleh Rasulullah. Watèe geupeutalkin, "Ya Ali, na lôn ya Rasulullah, pejamkan matamu." Geupeujam. Geukheun lé Nabi, "La ilaha illallah." Ali baca. Geubaca Saidina Ali. Geubaca keudua, "La ilaha illallah." Saidina Ali geubaca lom lagèe Nabi. Geubaca keulhèe, "La ilaha illallah." Lhèe goe Nabi baca, lhèe goe Saidina Ali seuôt. Maka dari sinan, soe nyang peuphon ratib, lhèe goe beupanyang-panyang. Lhèe goe. La ilaha illallah. Tiga. La ilaha illallah. Dua. La ilaha illallah. Lhèe. Panyang pertama, mentauhidkan zat Allah. Panyang kedua, mentauhidkan af'al Allah. Panyang nyang keulhèe, mentauhidkan sifatullah. Maka lhèe goe panyang-panyang nyan na tujuan dan na makna sendiri. Maka soe nyang mulai samadiyah, bacalah bak awai lhèe goe panyang-panyang, walaupun keupeuet keulimong mau tajam-tajam silahkan, tapi beuteubaca. Dan nyang geucok lam nuraka, ratib nyang na konek até. Berarti setiap baca ratib bui maén até. La ilaha illallah, hana Tuhan laén selain Allah. Bui konek até, insya Allah itu. Tapi na saboh teuk nyang leubeh lagak lom, bui konek mandum. La ilaha illallah, hana nyang peujeuet, hana nyang seumah kecuali Allah, hana nyang peujeuet lôn kecuali Allah, hana nyang peumati lôn kecuali Allah, hana nyang bri rezeki lôn kecuali Allah, hana nyang bri mudarat lôn kecuali Allah. Nyan bri tamong mandum, nyan nyang leubeh lagak. Nyan pajai tamong, tak jai. Bèk neupeugah hai tamong. Nyoe lôn bri bayangan, mak, ayah, na rumoh saboh-saboh kan? Nyoe bak neuduek nyoe, neutu'oh bayang alat rumoh mandum sineupet mata. Neutupat iduek yoh ma, dispenser, blender, arak, ayam, plôk sendok neutupat, mari neutupat, plôk bungong neutupat, neutupat kan? Neupet mata tu simandum kan? Pakon? Karena ka sering lam rumoh. Ci neupet mata balong, hanjeuet moron molong dulu. Masing-masing itamong dalam pikiran droe, karena ka sering lam rumoh nyan. Ya kan? Aci neupet mata sigoe bak supir Hiace, adakala bak supir bus. Nyan dari Banda Aceh ipet mata bengkolan itudu mandum. Mandum itudu. Maka jijublu moto malam lon-lon di gongkah. Pakon bina bengkolan mandum itupat. Lhok-lhok itupat, bengkolan itupat. Masa ka rot lhok lam blang tu? Nyan mungkin supir gantoe. Adakala supir biasa pirot cit. Karena nyan musibah bak Allah. Nah, cuma nyang boleh peugah ka teubaca jalan, nyang le rot lam jurang supir hana kebiasaan. Ya, tapi meunyoe ka ureueng ka biasa ka umpat. Na ureueng neubi lé Allah kadang seupôt mata, tapi meunyoe geujak, beujeuet geutuho mandum. Beutôi. Nyang jalan nyan geujak, tapi geuteupeue. Nyang geukheun. Nyoe ka iboh tutoe nyoe, nyoe. Tapi geuteupeue, sabab jak beureukoh dan tutoe. Geuteupeue karena ka biasa nyan. Nah, makanya nyang peureulèe peugah, meunyoe sering meurakeb, sering tatamong makna la, tiga neukheun tamong mandum. Tapi meunyoe ureueng sering peutamong makna la nyan geuakai. La ilaha illallah, hana peujeuet lôn kecuali Allah, hana seumah kecuali Allah, hana jimudarat lôn kecuali Allah, hana peumaté lôn kecuali Allah, hana jirezeki lôn kecuali Allah. Meunyoe nyan jitamong makna, paih geuakai. Hana beungèh ureueng kaya. Karena nyang peukaya beutôi. Boh. Nyan, teungoh peungat-ngat, nyan, peujeuet jih kaya, tapi lôn geusi nyan ju. Tu beutôi jih kon meunan. Ureueng nyang kaya harta, tanyoe kaya badan. Gobnyan ureueng kaya, kolesterol keunong, jantong keunong, ginjal keunong, iron gasien sapeue hana keunong. Lheueh neuteuk gorengan beungoh boh cangguek, rhot di tanoh sampôh-sampôh lom biasa. Ureueng kaya rhot di tanoh han bicok lé. Bicok lé, bicok lé, banyak kuman-kuman. Ha, banyak kuman-kuman. Awak le péng, le fulus, mulus, hana fulus, mampus. Meunyoe le péng ka nyoe, tapi meunyoe tanyoe hana péng, cok, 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 cok lah, sampôh-sampôh kuman tu. Awak hana péng. Makanya dunia beubini mat lepoh. Bukan mak. Geucok lah lam nuraka ureueng-ureueng nyang na seulamat, nyoe keunoe ureueng nyang hana seulamat iman, antara laén. Pertama, ureueng durhaka dua ibu, nyoe hana seulamat iman sampai maté. Nyoe mandum na mak, mandum na ayah, walaupun ka jeuet keu mak. Nyoe mandum na duek lam kandongan mak, mandum na duek lam kandongan mak. Boh ayah, boh mak, mandum na. Na pernah neupajoh makanan lam pruet mak, oh hana. Nah, sudah tadi. Kena mak tabah. Darah kuto, darah kuto mak. Tapajoh ngon talo pusat. Hana teuhah babah lam pruet mak, tanyoe babah beutôk. Pajoh makanan ngon talo pusat. Watèe tahisab, tahisab, tahisab. Watèe lahé keunoe donya geukoh talo pusat, sabab ka meurumpok makanan ka geupeuhaba. Makanan haleue ie susu mak. Ginan geuakai mak geutem koh talo pusat. Nyoe na koh talo pusat, sampai na hak ka jeuet talo keueung. Göt akai mak. Ha? Nah, pajoh. Taduek lam kandongan mak padum na trép? 9 buleuen. Dubnoe ka umu na pernah neuwoe bak mak neukheun, "Mak neurida keu lôn, ayah neurida keu lôn." Ka lakèe meu'ah bak mak. Ka lakèe meu'ah bak ayah. Bak mak ngon ayah lakèe ridha. Ridha wali walidain, ridha Allah. Sukhtu wali walidain, sukhtullah. Ridha keudua ureueng chik, ridha Allah. Murka keudua ureueng chik, murka Allah. Nyang talakèe bak ureueng chik, peue talakèe? Ridha. Ridha nyan berarti di ateueh meu'ah. Nyoe lakèe meu'ah bak nyang biasa-biasa, meurumpok gèt ngon lôn. Ngon, meu'ah ngon, gèt, gèt. Tapi meurumpok mak, mak, ridha keu lôn, mak. Gèt. Ayah, ridha keu lôn. Gèt. Meu'ah-meu'ah keu lôn, ayah. Gèt. Nyoe ladôm, meu'ah bak ayah. Icok péng ijok keu ayah. Pak, nampak péng nyang seutuh. Meu'ah keu lôn, bah. Nyan ka meu'ah, upah meu'ah. Nyan sering akai tanyoe tajok seudeukah ureueng. Meurumpok aneuk-aneuk yatim bak jalan. Nak, nak, tayar, tayar. Nak, nak, apa? Apa? Nak, apa? Nak, apa? Nyan kon seudeukah, upah doa. Ijih nyoe jok seudeukah bèk yum doa, yum doa keudroe. Alhamdulillah. Nyan alhamdulillah uboh doa. Sikrek mereka alhamdulillah ka jeuet nyan, ka jeuet nyan. Nyoe doa paih panyang péng siribèe. Simpan doa bak gob paih panyang péng siribèe. Makanya bak mak ilèe, nyoe uroe raya. Nyoe uroe raya woe bak mak. Kali woe bak mak uroe raya. Alhamdulillah. Woe kueh keu mak nyang mangat-mangat. Minimal adé-adé kak nah lah. Bèk kuwoe keu mak karah, nyam, kan, meureukeue, bau sén. Sigoe mak sineuk teuk, sigoe ngon bau sén batah. Uwa nyoe. Uwa kueh nyang mak. Ladôm iwoe bak mak na uroe raya, ipoh Unibi saboh pak. Ruti Unibi nyang 2 ribèe teungoh saboh pak. Ipuwoe peurumoh sidroe aneuk peuet lakoe nam ipunoe Honda Nmax. Nyak pangkai Unibi. Éh rumoh mak 3 malam, breueh mak dikamphang habéh nang di rumoh. Aneuk pih hana batat, boh blang ka bri pot, seubée ka bri duit. Cukôp batat-batat aneuk. Nyan watée jak woe kheun lom bak mak, "Mak, neubri manok inong dua boh." Pangkai neubi. Kheun mak, "Uroe raya haji keu bèk kawoe lé." Ka puwoe neubi saboh pak, breueh lôn sikamphang, seubée ka bri duit, manok ka lakée kah lom. Na nyang ganjé nyang inong lom, mungkin mak jaroe mak ka lakée keu jih. Hai mak neusuek keu jih bèk lôn, neujak-jak u blang. Itu keu jih lom. Kon laén jipuwoe nyang ka na, hai padé. Maka jih nyang na na mak, nyang na na ayah, ka jeuet woe nyang lakée meu'ah jih. Nyoe nyang golom-golom woe ka jeuet woe. Belom nyang muda-muda, nyang muda-muda tanyoe abang. Uroe-uroe raya dak meuti kon mak nyang mé bak bakso. Mé mak bak ayam penyet. Hanjeuet pajoh penyet-penyet nyoe culok lam ayam. Nyoe kan uroe raya habéh teungoh na buet lé. Teungoh-teungoh keu likot. Mak i rumoh geuduek sidroe ngieng-ngieng mak. Sikureueng buleuen kukandong, kupeulahé nyoe ban uroe raya. Teungoh hana teungoh-teungoh tuleueng bakso. Nyang boh pampers mak, nyang seumanoe mak, nyang boh budak mak, nyang seugot ôk mak, nyang seumanoe mak, peuéh ayeuen mak, nyang tingkuem mak. Nyang tatuleueng bakso ka tawét. Hai kiro. Allah. Abang-abang meutuwah, neupeumulia mak. Neupeumulia mak. Hai nunggu. Urusan man, sabai jih nèk I love you nunggu. I love you ikheun ék sampai habéh sampai ngon wajah. Nyan hareuga mak soe ék boh yum, padum na susu mak ka tajép. Padum na susu mak ka tajép. Cuma seubatas sagai tanyoe sikula abang, ayang, boh até, jantong nyan kan. Nyan dum na mak geutanyoe sayang, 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 sayang. Di tadi. Nyan na yum. Nyang meuyum cuma lagèe sama cit lagèe ni nyang meuyum. Nyang meuyum bak inong nyang tanyong-tanyong adik sudah makan, pah meuyum, nyang bloe breueh tayum. Nyang tanyong-tanyong adik sudah bobo, nyang pah gak tinggai ai. Nyang bloe panteue, tanyong ai. Nyang tanyong-tanyong adik sudah mandi, pah tinggai ai. Nyang kueh mak, tanyong ai. Meunan cit kamoe-kamoe ya Allah. Adak mumè-mè bajeulah hana. Adak ka lheueh kawén, adak mumè mak ka hana peuduek ikeue, peuduek ikeue. Nyang na moto, moto pickup, mak peuduek ikeue, lagèe boh ung gulé-gulé mak. Rumoh peuduek ikeue leubeh jikeunong angén. Ah, sinyak bulèe göt jikeunong angén. Nyan mak teubeurokon jameun, taleueh geukandong tanyoe, geupeulahé tanyoe, geuseulumbu dalam jalan, geuhah keudroe, geudroe, geuyue angén nyoe geulumbu. Sikalon mak teuseulumbu geutanyoe dalam jalan, na geuyue keudroe jalan. Geuhah japah culok lé, sakét pruet teungoh malam. Lubna gaséh sayang mak ka na kah ceurita nyang simandum dan dupeue. Tapi pakon uroe nyoe mak taterasingkan, ayah taterasingkan? Mungkin tanyoe keudangkalan beu tapeulajari teuntang kiban mak, kiban ayah. Jadi nyang na na mak, ka jeuet jawoe lakèe mak. Insya Allah nyoe mandum ka jeuet lakèe mak. Tapi tuwoe keu rida. Mak. Jolu. Sini mak kotor, mak. Jolu, ai. Maya lu. Bèk lu. Jak bak mak kan. Meutuwah tapak, tajak bak titi, meutuwah gaki, tamong syeuruga, meutuwah jaroe, nyang tem seudeukah, meutuwah lidah, nyang tem puasa, meutuwah mata, nyang tem jak bak beuet, meutuwah paleuet, nyang tem meudoa, meutuwah até, ingat keu Rabbi, meutuwah bibi nyang tem com dhoma. Bak dahi. Jadi, boleh lam kitab, kan, suruh bak com-com tu bagi. Al-qiblatu khamsah. Bermula com-com limong. Ha, limong boh com-com. Bileueng saboh-saboh, bèk salah com. Ha. Pertama, com rahmat, com aneuk. Keudua, com mulia, com mak. Keulhèe, com peutinggi, com jaroe raja. Keupeuet, com ibadat, com batèe aswad. Keulimong, com syahwat, com wanita. Limong boh. Nyan dalam kitab. Mah ubah kitab, kitab mandum dalam mumpok bang lôn lom tu. Ubah kitab tu mangat hana teucot, nyoe pat hana leupah laron ni, nyoe gula-gula tu. Teungku, 80 boh kitab kula goh meumpok. Ah, hana peue, meumpok kura tiep-tiep. Ah. Com rahmat, com aneuk, tapi nyang le rahmat bak mak. Karena sinyak le bak mak ureueng inong, makanya meunyoe rahmat com-com keudeh. Dia teumanoe com boh pampers, com tingkue-tingkue, com peuhayeun, com uma saat com. Geutuléh lam kitab Kasyful Ghaibiyah, tiga com 70 derajat saja. 70. 70. Pahala rahmat dunia. Makanya meunyoe bah com-com, ka teujok keunoe. Kamoe agam hana rumpok com sinyak. Paléng-paléng nyoe ka teungoh ilayôn kamoe com tiga-tiga. Kamoe komplek cit 70. Sinyak ka teungoh mai magun. Wih, wih, wih. Cuma pakon nyan, pakon nyan, hak nyoe ka lôn bri. Aku minta 70. Buku hai cit sinyak, mikir ayah aja kawat. Peulara kumi makruh, peulara janggot sunat. Ha, tapi mandua-duanya hana sampai keu hana gét. Tapi nyang paléng sunat janggot. Cuma janggot beulagak, beulagak puno yo gob. Beulagak. Ha, beutari. Beurapi, beurapi. Ha, Allah mencintai yang lagak-lagak. Allah mencintai yang lagak-lagak. Nah, lagèe malam nyoe beulagak kan? Amuang-amuang begitu. Lagak. Jadi, com rahmat, com aneuk. Nyang keudua, com mulia, com mak. Ya, uroe raya, com mak. Nyang com bak jaroe, balek-balek. Com nyoe com beureukat, com nyoe com mulia. Com. Mak, pajoh keu masin. Engkau masin, inflasi, ada buah yang dah. Banyak ada buah, bèk jaroe, bèk inflasi. Nyoe jaroe mak hana balek-balek, jaroe teungku. Teucom jaroe teungku, tuak keunong giok bèk gob. Cuma tidak hana gob. Oh, sakét giok, oh, solar bak jaroe teungku. Jadi teungku-teungku nyang balek-balek, tinggai mungkin dia, tinggai gob-gob. Oh, bu-bu cit teungku beda. Ada keunong pun Sulaiman Karong. Tinggai gob-gob. Jaroe teungku bolak-balik, jaroe mak leubeh-leubeh tabolak-balik. Cuma. Nah, com. Alèh com, nyang com, com mulia com mak. Com bak dho, com mak. Com. Nyoe jana ureueng com mak ni. Ai kalau kulét mak ka trok. Apa nai acom lom, muka kulét muka mak ka lagèe TV hitam putéh jameun. Model ureueng sampéng. Nyoe laén hana yue lagèe com. Nyoe jalan muka mak ka geuteun ngon meunong kai com ni ko. Hai, ureueng buet. Nyan inong item com ceureumen ngon com mak. Nyan liboh lip ceureumen ya com. Nyoe mak hidup com. Ada com mak com mulia. Dua, tiga, com peutinggi, com jaroe raja. Jaroe camat, jaroe bupati, nam blok. Nam blok, blok com. Nyang keupeuet, com ibadat, com batèe aswad. Inoe ramé ureueng com batèe, mak? Ramé tu kampung. Kampung Busa. Ah, Busa Baru. Ramé ureueng com batèe? Ramé, ya? Terbang dah, ya? Kan batèe nyoe, batèe. Batèe bak pintoe Ka'bah. Batèe bak pintoe Ka'bah nyan batèe syeuruga. Karena nyang geupeuteubiet sigoe ngon Nabi Adam. Nyang geupeuteubiet sigoe ngon Nabi Adam, Hijr Aswad, cincin Nabi Sulaiman, ôn kayèe tin, tungkat Nabi Musa. Nyan peuet macam. Nyan sigoe geupeuteubiet ngon Nabi Adam lam syeuruga. Hijr Aswad, cincin Nabi Sulaiman, ôn kayèe tin, tungkat Nabi Musa. Nyan teubiet sigoe ngon Nabi Adam. Makanya batée bak pintoe syeuruga, bak pintoe Ka'bah nyan batée syeuruga nyan. Ha, soe nyang meurumpok com, alhamdulillah. Cuma watée jak com batée nyan bék sampai keunong jantong gob. Batée idéh geusikat gob. Tu, tu. Di awak bang ladée nyoe. Geutanyoe ka tulée jih. Nyoe memberi mudarat kepada orang mukmin demi mengajarkan sunnah, jangan. Bék sampai keunong ulée-ulée gob, jantong-jantong gob, igoe-igoe gob. Ngon sungkée keutuk keunong teuloh igoe gob. Lanjut. Com batée aswad, yang pertama, kalaulah tawaf dilée dengan unta, dengan kuda, geusentuh Hajar Aswad dengan kayée. Geucomlah ujong tungkat. Yang kedua, kalau tawaf dengan tapak, bisa cium dengan bibi, ciumlah. Yang ketiga, karena ka berdesak-desak, hantom lé pak batée, cuma beuet jaroe. Bismillahi, Allahu Akbar. Com jaroe. Yang keupeuet, kadang hana geubi jaroe lé Allah. Allah Maha Adil, cuma hana geubi jaroe, geunyang geuneuk beuet jaroe hanjeuet, geuneuk com ngon bibi meudesak, segala macam hanjeuet, cuma geudong jarak jauh, geuisyarah mantong lôn ka lôn com batée. Boleh. Jadi bék sampai bak desak-desak jak com batée sampai keunong ulée-ulée gob, jangan. Nah, jadi soe nyang meurumpok com batée aswad nyan insya Allah amphon dosa. Ka ramé ka ureueng com batée mah? Belum. Na rindu ngon Ka'bah? Anak dah tayang tu. Aku ingat-ingat tapi aku ingat. Nama nyang baik lagu nunggu bilang nunggu. Kiban cara. Kuah beulemak u bèk beukah. Ka'bah meurumpok jak blang bèk blang. Oh, ha, teuma. Nyoe singoh cok blang sipat. Hôi, tak ada, tak ada sipat. Keupeue? Ajak umrah. Ajak umrah. Ai teungku, nyang meusalah jih trok peudeh na oh mubut, Allahu Akbar. Rukon umrah hana capé, hana rukon qauli, rukon fi'li, rukon jak-jak. Hôi jak gob keunan jak lewat nu. Hôi jak gob keunan jak lewat nu. Beutôi jak ngon lôn, hôi jak lôn. Tapi kalau kamu hotel, beda orang. Bak Ka'bah, tawaf. Mampu dah baca nunggu. Mungkin hana kubaca sapu, sah je. Iem tok. Mawa gampông umrah pun, umrah diam. Hana baca sapu. Tapi minimal baca lagi dalam tarawih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Watèe trok bak rukun yamani tamah, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar." Insya Allah jeuet, jeuet, insya Allah. Tapi insya Allah nyoe thôn ukeue nyoe ka leupah. Amin. Nah, jak aju, jak aju. Hai teungku hana geuhôi. Allahu Akbar. Peue geupreh lé meulimong. Nyoe nyang cukôp sakét ngon dukun. Droen hareuta na han gulée. Meuninggai droen, iweuek dah hareuta lé waréh. Liweuek hareuta lé waréh, ikheun lé waréh, kubloe lé mandum. Kubloe lé mandum, meureumpok jeuet awak miet murah. Keusonan lé mandum. Dah buet-buet dah Allah. Malam baru tahu apa dia. Por tabah. Bro, kubah hana jak, kubah keuliung. Emang nyoe keuneuk leupah lom, hana cara maté keunan. Jadi, harta abang ibeurangkat umrah adik. Nyang peureulèe peugah, abang nyoe pakon han geupubloe jameun jih jak umrah. Tapi han nyan yo gabeh. Padahai ureueng jak umrah dua jeuem tamah. Meutamah, insya Allah meutamah. Trok keudeh teumpat-teumpat mustajabah tameudoa. Insya Allah leupah. Asai na niet lam até, pasti leupah. Cara-cara jih meunoe nyang leupah. Neupasoe nan laju ilèe walaupun hana jok péng. Pasoe nan laju ilèe. Teungku pasoe nan lôn, saudara, nyang umrah, göt, alhamdulillah. Nyang nyoe ka na niet lam até beurangkat, Allah geumudahkan. Tapi nyang hana neupasoe nan, cah hana niet. Ho, nyang na geuhôi. Nyang na geuhôi. Buka prank geuhôi. Beurangkat umrah. Com batèe aswad. Tapi na saboh. Allah Maha Kasih, Maha Sayang. Soe nyang tem com dho lakoe, geubri pahala com batèe aswad. Ya, berarti meunyoe keudeh gohlom leupah ka keucom tangan nyang rumoh ilée. Meuseulako kayue iblang leupah tuan droe kayue. Cuma ureueng inong jareueng macam tu, malée, malée. Hah? Ureueng inong biasa keucom dua lakoe teuka meuninggai. Teuka lheueh peugah fan baru keunan. Keu bèk lé, bèk lé, bèk lé, leuloh kafan, bèk lé. Bèk lé, lagi. Nyan teuka meuninggai baru prah, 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 prah. Keu bèk lé, bèk lé, bèk lé. Bèk lé, ah. Ya Allah. Ka teuka meuninggai baru tu. Nyoe watèe udép di ho ujak. Iji mak watèe kami, kon hanjeuet com. Mak peue hanjeuet com tu? Kon peugah, kon peugah bateue ngon hana bateue. Nyang peureulèe peugah keu peureulèe com lom. Mak lagèe dikucom na bateue tu? Hana. Ureueng maté hana surah bateue. Nyang na bateue ureueng mak ureueng udép. Meunyoe sigoe com piah pun ka bateue lom. Ka com manyèt ka peutamong lam kama ka seumanoe lom. Ka lheueh seumanoe lom, ka lheueh peugah fan, ka lheueh peuduek, ka peubi lom, ka com lom, ka ploh lom. Peugah com, peugah ploh. Keu manyèt hai teumanoe bilék bolo ka ploh. Hana jiana pane na beutôi-beutôi ureueng maté. Cuma bèk neucom-com lé, karena ie mata, ie idong bak manyèt meukeumah. Lagèe buleuen Ramadhan, ada buleuen Ramadhan, cium suami istri ka hana bateue puasa kan? Hana, kan hana bateue cium. Nyang bateue teutukar lidah, nyang bateue. Kon tukar lidah, cok suet jong nyang kon. Contoh. Hana, dalam cium na gabuk tu. Hana, endong kan? Kok endong buat tu. Kalau ada nak, au tu je duduk tu, kursi nikah janda. Tapi hana. Terima kasih banyak. Nyoe kubur buet dalam rangka pelepasan santri balik budaya. Oh. Ya, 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 udah ya lom, ya. Dia dah. Nyoe geunoe, nyang harta warisan ini, ya. Kon blang, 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 nyang blang. Ya kan? "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa bisalasatin." Meunyoe maté sidroe-droe aneuk Adam, putoh amalan, kecuali lhèe macam, ya. Sedekah jariah, amal kebaikan, aneuk nyang, nah, keu nyan harta warisan keu nyan. Meunan salah menilai. Geuyue meunyoe aneuk-aneuk ka jauh dayah, jok, kita sakét ka peugah bang dayah, pokok 12 watèe. Peugah nyoe lé saja. Meunyoe buleuen puasa, cium suami istri hana bateue, ya. Nyang bateue teutukar lidah. Kadang lakoe geuneuk jak u Banda Aceh, lhèe uroe hana geuwoe u rumoh, kadang bak pintoe ka aweueh. Hai bapukli ureueng muda geuwoe. Ibeudôh lakoe imat teubak jilbab, pri, pruh, pri, pruh, dong, dong, mami. Na bateue? Hana, hana bateue. Nyang keu com nyan nyang peureulèe peugah, hana peue-peue. Cuma bèk neucom ikeue aneuk miet. Sabab aneuk miet inoe malèe. Ban neucom, mama, lewat boh. Aneuk miet inoe kalau dia tidak akan main nyoe. Ah, SD ka jeuet. SD. Nyan aneuk miet cewek, aneuk peuleueh-peuleueh. Na cewek sapo-sapo jak pulang. Mungkin jak pulang hai pre-pre. Ah, tak boleh main inoe kah. Maka jih nyoe rayeuk ni, intat rayah laju deh. Main bukit tamat-tamat amin haji magut jeuet, intat rayah laju. Ah, bèk keubah-keubah lé gampông. Nyoe peureulèe jeuet aneuk. Ah, nyoe peureulèe jeuet panah-panah, peureulèe jeuet gulu lé gampông. Nah, daleh keu nyoe calon-calon teungku mandum. Amin. Amin. Ah, laga-laga mandum, ureueng ganteng-ganteng. Nyoe jeuet teungku ganteng-ganteng, nyoe singoh. Malam tarawih, geuda imum, oh, ya Allah. Allahu Akbar. Tahu ini likot kau teukeubing tabé ka silap imum. Ah, mana? Makanya bèk susah teungku jak u dayah pikir gelap masa depan. Amin lah. Rezeki mandum ka geutanggong lé Allah. Kita nyoe rezeki lam donya nyoe mandum ka lheueh tuléh nan. Nyoe bapak bau ka nan, bapak i. Nyoe nan lôn, lôn pajoh. Nyoe hana nan lôn, tapi lôn peuduek hana lôn pajoh. Na ya ureueng jak pajoh pok mi u Banda Aceh. Peubuet pok mi Banda Aceh bak gampông tu. Nam tuléh nan nyang bak pok mi deh. Cit Allah geuulah cara, cit trok tanyoe keudeh teuk, ya intat dah baroe. Kapiôh kabloe pok mi, na ureueng lam moto droen pajoh han ék droe lôn, memang hana na nyan. Meunyoe trok bak ayat nyan ingat mubah-gabuk ata udép lam donya. Meunyoe ureueng ragu keu rezeki nyan talông mi ong. Meunyoe ragu keu rezeki lam donya nyoe talông ngon mi ong. Nan bri mi ong. Kucing. Bri kucing? Mi ong. Nyan mi ong. Mi ong, entah mi ong dia. Ong. Iduek mi ong bak sagoe bintéh. Iduek tahe, trok mi ong beutôi, pura dah. Hanya sabe mi ong. Nyang keujeuet na ureueng agam watèe mi ong pakai, au, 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 musoh kayok pada tiga, tampong dah. Na, teudeungoe lé watèe mi ong pakai na seuôt, tampong dah bahasa mi ong. Ikheun lé mi ong saboh tu. Pura dah. Kiban tahe lé. Allah geupeujeuet tanyoe mi ong. Hai nyoe lom mi ong beutôi. Engkau. Tanyoe peujeuet mi ong, ya bri. Hai ka kaya bujur, ya. Keu iya, ya, ya. Engkau. Geupeujeuet tanyoe mi ong, ya bri. Tapi rezeki tanyoe dalam ni, ya, cit oke. Engkau mi ong beutôi. Oh, nyan, nyan masalah jih keu jaroe. Nyang keu nyan keu dahulu keu bunoe ka. Tanyoe geupeujeuet, ya keu iya, tapi rezeki dalam ni, keu wajib penjara. Seuôt mi ong beutôi ilôn wong dia. Tiep-tiep Allah ka geupeujeuet lôn rezeki geubri lé Allah. Allah geulah cara geudak lôn bak lôn. Hana trép keumudian, geubeudôh ayah po rumoh ureueng manusia geujaweueb. Ah, pungkor, ha? Nyoe apa? Nyoe pilok, jeurubok, nyoe panah meuning, nyoe, noh, empat gurèe, tiga gurèe, tiga gurèe, ye, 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 bina, ye parang, gurèe. Ye parang. Oh, baru ni kan? Nyoe pèng 25 kan, ada kabin. Ye, kaboh ye, kaboh ye. Cok ye apa? Tuan rumoh ho nyang, he? Biasa meunyoe ka teukawen, he. Cuba lom adik, abang, ayah nyoe lom. Empat ye. Good. Cok rumoh mè ye keudéh likot nyang peusim. Ijak lah mi ong bunoe saboh. Iduek ikeue miwa, ipeungit-ngit. Hana jak-jak keu nyang iduek ureueng iduek miwa. Miwa nyan teungoh geukoh-koh ye. Sayang keu mè ikeue, geukoh lam mi ong tiek. Lé pajoh ye, beudôh mi ong ijak bak mi ong bunoe. Lôn ka lheueh pajoh ye. Teuma memang sakét teuh. Tapi kah ye pat bak pungo laôt. Panyang kayak nom bak pungo laôt ka pajoh ye kah. Tu mi ong tu. Nyang dia ka deungoe lé Allah. Nyang peujeuet lôn Allah, nyang bri rezeki keu lôn Allah. Allah geulah cara. Geupeugrak hamba geuh jak keudè, yue bloe ye. Yue jok bak peurumoh nyan. Peurumoh nyan geupeugah meunoe, geuyue duek lôn ikeue jih, nyoe. Geuyue koh bak peurumoh jih, geuyue tiek lôn. Ka lôn pajoh ye, maka jih bèk ka teumiké masalah rezeki ka geutoe lé Allah. Nyan dah pijuak bak gadoh, gadoh bak gadoh. Makanya meunyoe ureueng barôh pike-pike keu rezeki, talông mi ong. Nyan mak? Mi ong hana ragu keu rezeki. Ini nyang kon. Makanya pikiran malam nyoe na leupo pikiran. Nyoe singoh Allah Taala peue ka geupeugah keu lôn. Meunan tapike. Bèk meunoe, nyoe singoh peue peugah lom. Meunyoe singoh peue peugah lom, watèe hana trok heuet beungèh. Tapi meunyoe singoh Allah peue peugah keu lôn. Meunyoe Allah nyang peugah, peue nyang trok tateurimong. Geubri bala saba, geubri huköm ridha, geubri nikmat syukuri. Meunyoe droe teuprogram watèe hana trok heuet beungèh. Nyoe kuwoe singoh beungoh kupakat lakoe kujak keudéh ulok bak waterboom. Singoh beungoh. Meunoe ju nak melong tadi. Umai. Ya, murah-murah meunoe. Bukira kan lebih nang boh timong sayu, wih, mulai. Oh, oh. Bit-bit kan, bit-bit kan. Rem juga kan main tu. Tiga ni di mana main, ya, ya, kata, dua, gelai, weh, weh, ya, penuh dah. Ha, kau ni. Nah, dengan main, dia duduk bu dia bak tu. Banyak-banyak, duduk, ron, dah, ron. Tiga gau, lagi, terbung, main tu. Sampai pet. Pakon sampai beungèh keu lakoe? Karena program droe beuklam jak waterboom. Seandai jih beuklam meunoe lam até, singoh Allah Taala peugah-peugah di lôn. Jadi, peue nyang trok tateurimong. Singoh beungoh neukheun doa lakoe, Neumé lom bak watèe rebung jeuet. Oh, peuleumoh ureueng nyan. Nah, ka keuh. Nyang peuleumoh lakoe buet soe? Buet soe? Nyoe buet boh timon. Buet Allah. Na beungèh meunyoe buet Allah. Hana, makanya bahasa keu singoh Allah Taala peugah-peugah lom ateueh lôn singoh. Jadi meunyoe lagèe nyan hana beungèh keu ureueng. Karena mandum buet Allah. Buet Allah. Boh ka lheueh mak, lôn peugah lom meunoe. Berarti nyang keupeuet com ibadat com batèe aswad. Berarti ureueng inong nyang gohlom meurumpok com batèe aswad, com dua lakoe pahala com batèe aswad. Kadang lakoe agak itam bacut, kadang lakoe ka teupeu lakoe itam maka aswad lom. Sabab aswad kan itam makna jih. Batèe bak pintoe Ka'bah nyan hijr abyad, batèe putéh awai. Tapi karena ka geucom-com lé ureueng jeuet itam. Geukheun hijr aswad. Ya, meunan. Alèh nyan nyang keulimong com syahwat com wanita. Nyan nyang hanjeuet. Limong boh com-com nyang limong nyang hanjeuet. Tapi limong nyang geucam nyang ramé. Nyan dah han tabi ilakèe. Tapi meunyoe laén nyang geuyue, hana ureueng tok. Makanya ureueng inong com lah dho mak, ayah com dho mak. Nyang na na mak teungku. Lôn mak hana lé ka meuninggai. Tapi rindu keu mak hana pernah peugah. Tapi na pernah kulakèe tiek mak lam mon lôn. Ui, bloe lagèe uang bloe. Nyang kira ai nunggu, nyang ka dikira balik. Tapi teungku nyoe ka meunyeusal. Pernah teungku kulakèe tanpa ayah zaman tu. Lôn teumpat jam hukum dalam kubur. Oh, sedih. Kulakèe poh nyan. Tapi nyoe jeulaih teungku. Teuh neupeugah ureueng maté-maté cikang lidah durhaka mak ngon ayah. Tapi lôn na durhaka ngon mak ngon ayah. Tapi nyoe ayah ka meuninggai, mak ka meuninggai. Kiban cara ulôn tobat? Lhèe boh cara. Nyoe mak ka hana lé, ayah nyang hana lé, cara tobat lhèe boh. Peurtama, seudeukah niet keu mak. Nyoe cara tobat. Setiap seudeukah neuniet. Beuneuniet. Innamal a'malu binniyat. Setiap lewat jalan, tiep neuniet. Ya Allah, neupeutroh pahala keu mak keu ayah lôn. Tiep jeuet seudeukah, trok neupeubuet moto hopo. Arwah mak weueh tu, blang takubah keureubeue. Jeuet cit pada atan. Ha? Niet. Nyang keudua, cara tobat keu mak keu ayah hana lé, meudoa keu mak. Doa nyang singkat boleh. Allahummaghfir laha warhamha, keu mak. Allahummaghfir lahu warhamhu, keu ayah. Tapi lôn teungku biasa, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Boleh juga, cuma laju hana abéh gafai muwak-wak. Rabbighfirli wa li wa li wa li wa li wa li wa. Coy, nyang tu. Lagèe ureueng wudu, panyang sah dah mong ni. Coy, nyang tu. Ya. Nyang keulhèe, cara tobat keu mak nyang ka hana lé, meugöt-göt ngon ureueng geukeubah lé mak. Soe ureueng keubah lé mak? Kakak, adik. Maka jih watèe uroe raya na kunjung. Mè kué-kué, "Assalamualaikum, Bang." Waalaikumsalam. Sehat, Bang? Yo. Cocok. Padum uroe lakèe. Ateueh Jumat. Bak lakèe. Oke, siblah. Apa sakét? Blang le roncong lu. Nyang bicara peunyakét itu. Bèk neuulang lé katanya. Memang kadang rayeuk keu gobnyan beutôi, tapi bèk neuulang lé. Neuteuem saja. Sakét, Bang? Ya, sakét. Wan dah buka. Dia nak pun, nak beurapa, insya Allah, ha? Nyoe Pak Bang na bacut lôn mè Pak kué bacut, Pak na bajèe-bajèe, alhamdulillah. Nya baru lagak. Jadi mak dia lam kubu senang geukalon aneuk mantong na hubungan silaturahim. Nyoe kon hana meujak-meujak aju lé. Nyang paké pun gara-gara hana paih bagian. Makajih teubeutôi jih nyoe bab faraid nyan hana payah tapeugah. Neumeurida-rida mantong. Soe nyang ikhlas lam kawan nyan keuh nyan nyang paleng le rezeki. Karena ureueng mak lam kubu, ayah lam kubu, jeuet geumeudoa keu ureueng nyang teuh. Keudroe kan jeuet lé. Jadi meunyoe peureulèe hubungan ngon mak, hubungan ngon ayah, nyang peurtama neuseudeukah, keudua neumeudoa. Nyan kan na hubungan dua meu'en. Deuek sie teungku kalon teuh, sang na lôn teuka peureulèe. Mangka tuwoe lôn mita, teuka lôn sama-sama. Hana teumé, teumé lam kubu tu. Ada keumingan tu, dan nyang ka meununggu surah nyan ka meumpok lam kubu. Nah, kami nyang peureulèe hubungan. Makanya cara tobat keu mak ka na lé, pertama sedekah, kedua doa, keulhèe meugèt-gèt ngon ureueng geukeubah lé mak lé ayah. Nah, jadi nyang pertama cikang lidah ureueng han meureumpok geucok lam nuraka, ureueng nyang durhaka mak ayah. Kedua, jadi nyang hana mak nyoe ka jeuet lagèe mak, nyang hana-hana mak jak bak kubu. Kalian jak bak kubu? Alhamdulillah. Jak bak kubu bi saleuem, ha? "Assalamualaikum ya ahlal kubur, inna insyaallah bikum lahiqun." Teungku hanjeuet lôn panyang that. "Assalamualaikum, mak." Ureueng nyan geudeungoe dan geujaweueb, tapi jawaban hanjeuet neudeungoe. Nyan jeuet neudeungoe kan geujaweueb, "Assalamualaikum, mak." "Waalaikumsalam." "Itu nigoe kaya awak lôn." Nyan rot-rot nyoe bukan ya. Allahu Akbar. Geuseuôt cuma hana deuh tadeungoe. Teungku, ureueng lam kubu udép, udép. Keu dali udép, Nabi geubi saleuem bak Aisyah, "Ya Aisyah, setiap kau lewati kuburan Baqi, berilah salam kepadanya." Nyan tanda ureueng lam kubu udép. Nyang keudua, Nabi geulewati dua boh kuburan. Geucok Nabi peuleupah kurma, geupriek, geuglom bak saboh kuburan. Geutanyong sahabat, "Ya Rasulullah, pakon neuglom peuleupah kurma bak kuburan nyoe?" "Ureueng di dalam brat that keunong siksa, karena masa lam donya teuga that mupat fitnah, adu domba, caci maki." Geucok sibleh teuk, geuglom bak saboh kubu teuk. "Ya Rasulullah, nyoe kubu nyoe, nyoe pun brat keunong siksa, karena lam donya hana gleh buang teuk keucil." Maka dari sinan, dua boh dosa nyang paleng brat siksa kubu. Pertama mupat, kedua hana gleh buang air kecil. Nyan nyang paleng brat siksa kubu. Nah, dak jeuet nyan mupat-mupat ka jeuet tatuyoe bèk lé sakét nyan. Nah, dak tapeugah-peugah pih hana manfaat, hana mampu. Adak duek-duek ngon uroe-uroe raya kan bèk tanyong bak gob nyang hana manfaat keudroe. Kira-kira nyang manfaat tanyong. Lagèe na sidroe ureueng agam geumeukawen, han geumeukawen lé. Lheuh peue kawen nyan hana mampu buet bak duek. Geumeukawen han geumeukawen lé, barô geumeukawen geutamanyong 100 droe ureueng. Lheuh geumeukawen ka teungoh inong. Meukawen ka teungoh inong, geumeukawen han geumeukawen lé, dudoe ka teungoh. Ban teungoh inong kan ka payah meukawen. Kali kawen lheuh. Geujak teumanyong rata ureueng, 99 droe ureueng geutanyong meusaboh han jeuet kawen. Sabab taun. Gobnyan keuh nyang ka brat galak. Ka keuh dudoe geuwék keunoe keudeh kon sapeue kon ureueng inong ka brat galak. Taôi dari taôi han meukawen lé ureueng. Geujak agam taôi nyang nyoe ju deungon gon. Dudoe hai geupike lé bak geuwék meureumpok ureueng pungo. Di rumoh nyan bak takue tuleueng, tuleueng bak takue, ada lom takue, oh, buliek-buliek. Duh, ai, nyan lé. Udah rumoh nyan. Lôn na buku nyang marah nyan. Jeuet. Tapi tanyong bak lôn nyang kira-kira manfaat keu lôn. Nah, nyan haba umum. Tanyong bak lôn jeuet kira-kira manfaat keu lôn. Beutôi ureueng agam meunoe nyang meukawen. Nyoe keudroe manfaat lôn, keudroe lôn na gob. Lôn kon peumeukawen han peumeukawen lé, tapi nyoe ka galak ureueng inong, bukan cara. Geujaweueb lé ureueng pungo nyan, "Droeneuh ureueng inong lhèe macam." Nyang beureukat tan soe jaweueb, tu baru pungo kana jawaban. Ureueng inong peurtama, meunyoe neumeukawen ngon inong janda nyang na aneuk, nyoe bina hareuta droeneuh kreh-kreh yôh keu aneuk jih. Cuma brat dia. Inong nyang keudua, meunyoe neumeukawen ngon ureueng inong kali-kali lakoe. Meunyoe gét ngon droeneuh, tuwoe keu lakoe droe. Meunyoe brôk ngon droe, tinggai keu lakoe phon. Cuma peunyakét nyan lah. Inong nyang keulhèe dua macam tu, nyang inong tadi tuwoe keu droe. Brat. Sama dengan je kawin cit. Ka geuh, na uroe lé nyoe. Keu pungo nyan, ka kan? Dong awak. Bèk nyan dong lé. Peue lom? Na dibodoh. Peue? Endong. Keuneuk tanyong mana? Ibrahim puja sampai pungo lé nyoe. Beutôi, nyang bunoe teuh meurumpok phon meurawah. Watèe meurumpok phon ngon lôn meurawah lom. Peue teumanyong nyang manfaat keu droe kan? Peue teuma manfaat na tanyoe pungo lôn. Jijaweueb juga, peue keuh manfaat keudroe tanyoe pungo lom, peue rencana pungo lom. Hai, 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 droe, hai, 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 kutanyong di buyek sampai pungo. Ka peue keuh manfaat keudroe tanyoe pungo lom, jijaweueb. Kon hai, hai, hana aman. Nyang kon hana aman, diem. Ha, berarti salah, cit salah. Oh, dan phon kon tapeugah, tanyong manfaat keudroe. Peue tanyong manfaat, hana manfaat keudroe tanyong. Man salah-salah. Adoe yue na awak. Dudoe geugisa silom. Dudoe jih lôn kon pungo. Lôn ureueng teungoh meucari tawakal keupada Allah. Buda woe. Nyang peureulèe peugah dari kisah nyan lam kitab. Oh, neuduek-duek ngon ureueng neutanyong nyang manfaat keudroe mantong. Nyoe kon, hai kudeungoe-deungoe ka idong imek ya. Hai kudeungoe-deungoe ka idong moto ya. Nyoe moto peue warna mirah, hana jeulaih. Hana göt warna mirah. Hana göt. Iban ulèe meunoe, macam na göt ulèe meunan ulèe bui. Macam na peue bak duek nyan. Nyang ka panyang laju, ka meu'ue laju, ka meu'ue nyan, kupeugah bak tanyoe hana jeulaih panyang. Cit ulèe buet ibu uroe-uroe buet, ka macam nyoe itak pinjam paléng kan lam tu. Aku peugah bak tanyoe, ka panyang laju kan. Nyang panyang lheueh nyan. Makanya cit oh neuduek neukira-kira, oh neutanyong nyang manfaat keudroe, nyang kira-kira hana manfaat neuiem tadi. Sampai geutuléh lam kitab tasawuf, peugah haba nyang hana manfaat uroe kiamat geusoal. Geusoal hana cit beutôi, bahasa beutôi, tapi hana manfaat. Contoh nyoe, intan dara barô keudéh u Langsa. Ala-ala intan dara barô keudéh u Panton. Jadi bahasa jih beutôi, neuék moto kuneng, hari keudua, neuduek dua ngon miwa, mandum beutôi. Tapi siteungoh jeuem neuceurita bak gob. Siteungoh jeuem tuwoe keu Allah gadôh neupike ceurita. Nyang keunan salah tanyoe, peugah haba hana manfaat sehingga tuwoe keu Allah gadôh peugah ceurita. Ceurita nyan beutôi, cit hana salah, bacut hana salah. Moto kuneng, hari keudua, duek ngon miwa, pajoh boh panah, pajoh pok mi, pajoh jago, beutôi mandum, mubeuôt hana dusta. Tapi keusalahan tanyoe sia-sia bahasa nyan. Dan ka meuratéb macam meudumba, ka dôh meuceurita ka kira aju kan, kuék moto ka kira aju kan. Nalai ka kira aju, trok keudéh u Nibong ka kira aju kan, leupah patah dari kolam ka kira aju. Akhirnya kau meunoe hana tawét-wét ka kira aju, tapi batée aju ka kira aju. Ikeu ureueng lingon kira aju, kena beuralom. Ka tahu cerita tu kan. Makanya nyan keu nyan peukara nyang memang buet-buet nyang hana jeuet keu buet. Nah, jadi nyang brat siksa kubu, ureueng brat fitnah adu domba caci maki buka aib, nyang keudua buang air kecil hana gigi. Nyan brat siksa kubu. Maka ureueng lam kubu nyan udép, setiap jak bak kubu bisa, nyang keudua bak kubu bèk duek ateueh kubu. Ureueng duek ateueh kubu leubeh brat duek di atas bara api neuraka. Maksud jih kubu nyang matem pila. Nyoe lakèe meu'ah apa, teungku-teungku nyang jak-jak bak kubu. Neuglem bak lawah, neukira-kira beutimang teuntang ulèe manyèt. Ladôm kan liang lahat ngon manyèt, ngon tanoh na pré ladôm dua jingkai. Teusangkai tanyoe, tanyoe kubu hebat. Sigohlom meutamong manyèt neuboh tanda lé, sigohlom tarôn tanoh. Sigohlom tarôn tanoh taboh tanda kayèe lé teuntèe. Enteuk tacabot kayèe ka glem lawah. Ladôm geuikuti tanoh. Nyan sama lagèe ureueng duek tahiyat geuikuti duek. Duek tahiyat geuikuti duek. Tu'oh nyan singèh neujak, keunoe tahiyat. Kiblat dia. Padahai bèk geuikuti duek, geuikuti arah kiblat. Meunyoe duek lalu singèh, keudéh jak duek, tapi meunyoe atas tu rakaat shalawat tu, pupuk keudéh. Ho kiblat. Bèk taikuti arah duek, taikuti arah kiblat. Bèk taikuti tumpok tanoh, taikuti ulèe manyèt. Supaya ureueng watèe geujak bak kubu nyan geuturi teuntang teuh kuburan. Supaya meunyoe ureueng duek-duek ateueh kuburan, leubeh brat duek di atas bara api neuraka. Bèk duek, bèk bloh, bèk lingki. Nyang keulhèe, jak bak kubu bèk solek-solek, geulaknat lé Allah. Ureueng inong bèk solek-solek. Bèk taboh anting-anting bros tujoh-tujoh nyoe. Ukuran pat takue ka lagèe takue manok kalkong. Jeuet tasolek-solek bak kubu. Leubeh lagak jak bak kubu woe uroe raya, nyan lagak. Teubiet dari masjid, keudéh langsung bak kubu. Teungku, lôn hanjeuet kubaca Quran seulaweuet. Hanjeuet seulaweuet. Fatihah. Han jok Fatihah, Qulhu. Han jok Qulhu, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Buat dong kain na pun jeuet. Ya, nyan bak kubu. Makanya nyang mantong mak, mantong ayah jaga. Bék singoh citang lidah han geucok Nabi lam nuraka. Dan lakée bak Allah, dak jeuet bék tamong nuraka, tamong syeuruga tanpa hisab. Nyoe nyang peureulée peugah, ureuëng nyang meunyoe na teukeudi tamong nuraka geujak cok balek lé Nabi, ureuëng nyang na seulamat iman. Ureuëng nyang gadôh iman durhaka mak ngon ayah peutama, keudua pajoh hareuem. Nyang ka jeuet ka lheueh pajoh-pajoh hareuem ka jeuet taubat. Kadang na mulut, ha? Wai tu, ha, wai tu. Ha, lihat tu, wai tu kan. Na fulus, mulus. Tok-tok pintu, balum dua nama, nam, ha, nam, 12 tu. Nyang ka jeuet cok pulang, cok péng nyan. Ha, tiek lalan celeng, papak na celeng, ha. Meunan cit nyang puléh-puléh leumo, leumo bék puléh-puléh lé kaméng, kan. Leumo pajoh peuté gob, kaméng pajoh ripiek gob, cok kaméng peubloe, bloe jak krông peumaya, 2 buleuen jak krông meubulée, teumpat bulée kaméng. Ha? Ha, mana leumo-leumo bék puléh, kan? Bah hana cue keudroe yue tuwoe bak leumo. Nyoe lagée meu'ah popo leumo, bah. Ha, memang hana cah na peugah, ureuëng peugah leumo tu lah. Nyan mana. Nyang pajoh hareuem pih. Nyang ureuëng inong kan jak-jak bak jalan cuti-cuti pucok ubi gob kan. Ha, bungong putéh gob, poliméng gob kan. Nyang sama cit nyan. Nyang jak-jak u blang kan, nyang mé-mé cangkôi, cap buyang, ika bateueng gob bibit raya. Ha, jih jak u blang mé parang mantong, tak bulée ateueng. Nyoe kon geulubung. Geulubung. Abéh ateueng. Blah deh pitak, blah noe tak lagée keripek teungoh ateueng. Iban cara. Bék meunan. Jadi, tapajoh hareuem banyak celah. Mak-mak juga lagée nyan kan, jak-jak bak toko meuh, bék tuka-tuka tamah meuh. Meuh peubloe ilée bloe laén. Bék langsung iteubiet kata-kata tuka tamah, takheun teuk tuka tamah na leubeh salah sidroe jeuet keu riba fadal. Nanti tanyong bak gurée-gurée nyan, cuba. Nah, inan timoh hareuem cit lom, takheun cikang lidah teuh maté nyan. Abang-abang kadang na nyang teupeh-teupeh ngon cit, kan? Dalam cit hana lé nyoe, oleh-oleh. Nyan kira-kira nyang beubau hareuem bék lé abang, cikang lidah. Nah, mantong luwah gli Po teu Allah, luwah that blang mantong, luwah that laôt, untuk tamita nyang reuhaleuh-haleuh. Allah mudahkan mandum, nyang penting niet lam até beumulia. Hana payah lé tapajoh-pajoh hareuem. Tapak nyang jak urat meunari, peureulée raseuki beudôh useuha. Adak tauseuha nyan pih han leubeh daripada nyang ka geutuléh. Cuma useuha nyan untuk peulahé buet mantong. Boh plang cit ka jakah tanyoe, cuma meunyo tamong labah kiban cara. Cara jih peugöt reunong, nyan useuha. Cok cawét useuha. Alian dong bak plang cot useuha. Reuek boh plang cok useuha. Cok boh plang sek useuha. Rhah boh plang useuha. Sek boh plang pajoh useuha. Mamang-mamang useuha. Ngut barô tanyoe. Bék am aduek bak plang ha haba hai duek uroe. Memang bak plang ada tanyoe, tapi useuha geuyue bak tanyoe. Nyan meunan. Rezeki ka lheueh meutuléh, cuma peureulée beutrok bak meutuléh nyan kiban cara. Adak tamita that pih han leubeh. Nyoe mah? Na ureuëng geucok gaji 5 juta bak bank, tapi geuteumé pajoh kurang 15 ribée. Nah, memang 15 meutuléh, geucok 5 juta, pajoh 15. Abéh keudroe jeuet bacut, jeuet bacut, abéh hana meuho, tinggai 15 untuk pajoh mi ngon ujong. Nah, nyan pih hana abéh pajoh ureuëng lagée tinggai, tinggai jeuet ngon ujong. Maka jih bék that ragu masalah rezeki. Ya, nyang peureulée bék pajoh hareuem, bék cikang lidah. Nyang keulhée, ureuëng cikang lidah, ureuëng peusakét até ureuëng gampông. Nyang cikang lidah. Nyang keujeuet nyoe keuluwarga-keuluwarga meu'ah, meu'ah peumeu'ah uroe raya. Cuma ureuëng inong meunyoe meu'ah uroe raya ngon kamoe agam, bék pakai langsung beuna lapék. Tapi na cit peundapat ladôm adak lapék keu han geubi. Tapi nyan mungkin peundapat nyang keudua. Tapi meunyoe lapék boleh. Tapi meunyoe langsung nyan tidak boleh. Sering that ureuëng inong watée meurumpok kamoe agam, meunan ai di nafah izin. Nyoe sering that uroe raya ngon uroe pesta. Sabab uroe pesta ureuëng inong umum dong bak jalan, preh jamé. Watée trok saboh-saboh keureuja, saboh sikula, trok bapak, ibu segala macam kadang, "Vio, hai pakon meunan bos lôn?" Nyang bos droe nyang mé 15 manyam nyan bos. Jadi, meunyoe nyang bak jalan-jalan, watée preh uroe pesta, meunyoe lewat ureuëng agam, ureuëng inong tak boleh berpegangan tangan yang lawan jenis, melainkan peugét ala Sunda. Kiban ala Sunda? "Ya, Pak, silakan, silakan." Ah, meunan. Adek kamoe pih ka mengerti, kecuali jeuet neudong-dong binéh jalan neusôk sarong jaroe keumukoh. Sôk sarong jaroe keumukoh sapo-sapo dong ka jalan piep. Hanya jok kamoe sapo-sapo piep. Nyoe uroe raya meunyoe ureueng inong biasa na seuleukom. Nya, keujeuet meunyoe ureueng inong ka na jak-jak beuet cita-turi ju. Biasa geutarek ju lam jilbab. Nya. Itu. Nya, nya ureueng inong na beuet. Geuyue lôn lumé nyoe. Nah, tu nyan teungku salam teungku. Ha. Kadang tapi sigoe-goe pih hana peue lapék. Lagi jadi tu sigoe-goe bak video kadang hana lapék nya kan tapi. Payung tak tu goe-goe. Ha, je lapék, goe berasa hana lapék. Aku punya, aku punya, aku tapi. Terus cari. Mangku yang tadi agak hiu tu. Lanjut. Tuha muda tetaplah lapék. Geujok meunyoe ureueng inong ladôm cah hana salam ngon. Kira-kira hana lapék meunan. Sumi, gét, silakan Sumi. Mami, gét, silakan. Ha, lagèe nyan. Nyoe uroe raya, bèk uroe geupeuampôn desya, uroe nyan meucada cai. Nyang sering tu meurumpok ngon igoe, lakoe-lakoe kadang meurumpok ngon mak jalan. Ya, ya, alhamdulillah. Nyoe kah? Ayo. Cara ni kan. Oh, bèk. Ayo, jok dia roh lakoe. Nyoe droe ni likot, peuduek sinyak-sinyak dalam. Ada idin. Anjur lakoe gob. Kecuali si lakoe nyan na mé peurumoh, droe sabe-sabe peurumoh. Ya, sabe-sabe peurumoh, sabe-sabe lakoe. Droe meupok-pok mi ngon peurumoh gob na. Boleh. Mai 15 droe pok-pok mi ka peunoh budak. Di rumoh bidan budak. Boleh. Nyang bèk hana lapék. Nya, jadi maah-maah. Ureueng inong durhaka ngon lakoe juga cikang lidah. Nyang mak-mak lakèe maah ngon lakoe. Nyang gohlom lakèe maah ka jeuet woe. Woe lakèe maah, lafai. Bang. Peumaah keusalahan lôn, dia betul nyan kira. Lakèe maah kon tiga-tiga. Watèe ya éh tiga, watèe beudôh éh tiga. Watèe teuk meugreb, watèe malam, watèe malam. Nyoe lakèe maah mak beuh. Ureueng inong, watèe ya éh malam, sigohlom neuéh, neukheun sikrek bak lakoe. Bah beubeungèh. Nah, duda geulong. Nah, duda geulong. Ha, ha. Nyan éh tu. Pakon meunan Teungku, takot, takot, naudzubillah. Tam lakèe panyang umu. Tam lakèe panyang umu. Takot-takot malam nyan poh 4 meuninggai. Meuninggai droe lam beungèh lakoe. Meuninggai droe teungoh meubeungèh ngon lakoe. Beuklam na beungèh ngon lakoe, cekcok adu mulut poh 12. Jadi sampai teungeut hana lakèe maah. Poh 4 meuninggai droeneuh. Nyan lôn tanyong, meuninggai murka peue meuninggai ridha? Meuninggai murka. Rindu lé syeuruga droeneuh? Tidak. Teungku lôn ustazah. Ada ustazah tapi kana lakoe. Maka jih bah beubeungèh neudatang neukheun. Nah, ridha belum. Ridha belum. Ka hai. Alhamdulillah. Ju. Maka jih ureueng inong seutia lakèe maah. Bang. Peumaah keusalahan lôn, lagèe kata nyan keunan boh. Ah. Singoh beungoh lom dak beudôh. Bang. Peumaah. Hai pulang meugreb balik pulang. Ata meugreb, ka syauroe. Ata beungoh, ka sablah. Engkang na, neuwoe paléng malam, neucukeh lôn, na peurumoh. Ata paléng tuha, lôn geulaknat lé Allah, geulaknat lé malaikat Allah, binatang dan ôk mandum laknat lôn. Di peue-peue desya mah, hai peurumoh, hai boh Islam. Keu lakoe meunyoe nyan desya hana peumaah. Beutang kobra ujong geulanteue, kobra siyok, buang di awak. Sampai kuklik, ada tukang mikir, ada akah, ada pun. Nyan meunyoe nyan desya, nyan keujeuet sama-sama pengertian. Kira-kira ureueng inong hak ék neulayani lakoe, neutuléh di rupa kertas. Pada lakoe teulak-teulak iwoe, kepada lakoe nyang lôn sayang, malam nyoe lôn peumaah, berikan maaf, karena malam nyoe lôn hana seperti biasa, dalam keadaan sakét lôn demam. Insya Allah lain kali. Wassalamualaikum. Mohon dimengerti. Nah, cok tulisan tipék bak penting. Iwoe lakoe malam-malam diseukat igoe-igoe lurah muka-muka, keu lheueh geuboh geubio, peue-peue nyang na bak muka ka wangi-wangi, udeb lampôh, mohon maaf. Dibaca, dibaca, ya, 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 ya. Demam, mik sagrim. Tek, tek, selamat bubuk ya. Na desya anda? Hana lé, sabab ka sama-sama mengerti. Tapi bèk tiep malam tuléh. Tiep malam mohon maaf. Keu lagoe hai ke. Tiep malam mohon maaf, mohon blah manyam teuba. Bèk, rot pengertian cit. Nyang paléng peugah nyoe sama-sama pengertian. Jadi ureueng agam pih bèk memberatkan ureueng inong, ureueng inong juga bèk memberatkan ureueng agam. Jadi na cara tersendiri. Nanti tanyong bak gurèe-gurèe watèe beuet hukum bab fikih. Ha, bab fikih na diceritakan tu. Ha, jadi nyan nyang cekang-cekang lidah. Nyan antara lain. Mudah-mudahan nyang na tanyoe bèk tergolong bak tanyoe, nyang na dosa-dosa lakèe meu'ah ngon ureueng gampông juga sama. Akhirnya malam nyoe peulepasan ureueng keuneuk jak woe u dayah, nyoe ayah-ayah nyang na mudah rezeki, ureueng kaya, joklah bantuan keu ureueng dayah. Watèe geuwoe dari dayah manfaat keu gampông juga. Bapak Geuchik, kadang tuha peuet na lah dana-dana desa, kadang nyang jeuet ta-upload daripada pihak PHBI dan segala macam nyang jeuet-jeuet lah taarahkan semaksimal mungkin. Bukan tanyoe cok secara tidak bermanfaat. Na cara-cara untuk pat-pat lah dana-dana desa nyang jeuet tacok, tacok, tajok lah keu ureueng bak dayah. Ah, geuwoe dari gampông, dari dayah untuk manfaat keu gampông juga. Kadang pulang na masjid lagèe nyoe, untuk sidroe imum, sidroe bileue, tanyoe nyang tuha-tuha tinggai tadong di likot sagai, taarahkan mandum. Jadi meutamong teungku lam gampông teungoh, alhamdulillah. Nyoe bèk teungoh tanyoe sabe-sabe keudroe-droe sakét teungku jih ka tan Samadiyah. Nyang Samadiyah nyang pih ka gèt tuha, aduh, mi teh na sojo, astagfirullah. Kanan. Makanya nyoe lagèe nyoe kok ramé teungku-teungku jak u dayah dan teungku-teungku nyang woe di dayah. Alhamdulillah, neutem peugah acara lagèe nyoe, tapi droeneuh nyoe payah mat garisan besar. Neuwoe u dayah, neuwoe u gampông, bèk neupuwoe nama dayah. Neupuwoe nama teungku mantong. Meunyoe neupuwoe nama dayah, eunteuk droen akan berselisih pendapat. Jadi, eunteuk timbul menghina-hina sama-sama alumni. Teuk dayah nyoe hana peugah na paih dayah jih, dayah jih hana peugah na paih dayah jih, dayah jih hana peugah dayah jih. Jadi, bèk meunan, tanyoe woe gampông, pat nyang tabeuet, tabeuet. Cuma woe gampông keunoe sama-sama menyambung silaturahim. Makanya malam nyoe sangat mulia, lagak that-that. Karena nyang beuet malam nyoe hana di, kon di Pantai Labu saja, kon di Paya Pasi saja, kon di Lhok Nibong saja, kon di Samalanga saja, kon di Kota Krueng saja, kon di Lamatiek saja, kon di Labuan Haji saja, kon di Ulèe Titi saja, dan bukan tempat saboh tempat, mungkin berpencar teungku-teungku nyoe geuwoe gampông, tapi bekerja sama walaupun tak sama kerja. Na nyang bekerja sebagai panitia, na nyang bekerja sebagai gobnyan nyang mita-mita belanja. Nah, makanya jaroe teungku tirot bak lakèe-lakèe belanja. Bri seudeukah bacut keu acara malam tujoh, bri seudeukah bacut keu acara malam tujoh. Malam bak mita seudeukah, aneuk-aneuk muda pih berkecimpung, aneuk muda sampai hana teumé jak mé gob bak dodong malam. Sampai gai telepon, "Bang, aja deh, jak kaya roh belum nabuh." Di keunong. Nyoe lagèe nyang kuputus droe, teuka koh lé udeh kan peuleueh dah. Nah, kamoe na acara malam keutujoh nyoe. Jadi manfaat mandum. Makanya nyoe, dan lagèe Nabi peugah, "La firara illa bil quwwah, la quwwata illa bil ittihad, la ittihada illa bil afiyah." Han meurumpok keumeunangan meunyoe kon deungon keukuatan, han meurumpok deungon keukuatan meunyoe kon deungon keubeursaamaan, han meurumpok keubeursaamaan meunyoe kon maaf saling memaafkan. Tanda nyoe ureueng gampông mulia, teungku-teungku dayah mulia, hana saling meungunjing, memfitnah, mencaci maki, Pak Geuchik, Teungku Imum pih sepakat. Ada ikut Bapak Geuchik, dia Bapak Geuchik dah buka acara, peugöt, pèng, bawa kami dah aju. Maklum jempol mana. Nah, dan Teungku Imum cit pih sepakat, peugöt acara di masjid pih sepakat. Nyang paléng peugah malam nyoe mandum sepakat, beulagèe nyoe keuh talakèe di uroe kiamat beumeusapat dalam syurga Allah. Jadi, ka jeuet keunan mantong mak ayah ibu sekalian, kapan-kapan tasambong lom. Nyoe keuh intisari bacut sapeue nyang lôn sampaikan, beujeuet keu mau'izah hasanah dan beujeuet keu ileumèe ubat até, teupèh até lahé batén, beuneupeumeu'ah mandum kan peumeu'ah. Alhamdulillah. Jinoe neubeuet jaroe tabaca doa, seulamat bak tajak, seulamat bak tawoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Desya keudua ureueng syik kamoe, ya Allah. Neugaséh sayang keudua ureueng syik kamoe, ya Allah. Neujadikan kubu keudua ureueng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga. Bék neujadikan saboh lubang daripada lubang neuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe, ya Allah. Abang kamoe, kakak kamoe, adék kamoe, keuturonan kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum gurée-gurée kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya bandum guru-guru sikula kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang buka aéb kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang tudoh-tudoh kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang hina-hina kamoe, ya Allah. Neupeumeu'ah mandum keusalahan kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neugaséh sayang keu kamoe, ya Allah. Neubri beuseulamat iman kamoe dunia dan akhirat. Neupeuakhé hayat kamoe dalam keuadaan husnul khatimah. Bék neupeuakhé hayat kamoe dalam keuadaan su'ul khatimah. Ya Allah, neubri keu kamoe taufik dan hidayah, serta inayah Droe, ya Allah. Neuringankan langkah kamoe nibak kamoe jak beuet, kamoe jak meununtut iéleumé Droe, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neubri lam até kamoe beurasa sayang keupada ureuëng além, ya Allah. Bék na beunci lam até kamoe keupada ureuëng além, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe, ya Allah, rezeki nyang haleue, bék roh kamoe pajoh hareuta nyang riba. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, deungon beureukat Nabi Muhammad keukaséh Droe, ya Allah, deungon beureukat Ka'bah, deungon beureukat Madinah, deungon beureukat Masjidil Aqsa, deungon beureukat Aidil Fitri, ya Allah, neupeujiôh bandum bala mara bahaya beuncana keuzaliman, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak rumoh kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak gampông kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe Palestina, ya Allah. Syedara-syedara kamoe nyang teungoh dihina, diinjak, dibantai lé Yahudi, ya Allah. Neubantu syedara-syedara kamoe di Palestina, ya Allah. Neukirém teuntra-teuntra Droe, ya Allah. Sebagaimana nyang ka neukirém teuntra Droe watée prang Abraha. Meunan kheueh neuhancorkan kaum Yahudi, ya Allah, nyang ka dibantai syedara-syedara kamoe, ya Allah. Kamoe mangat meuseunang-seunang uroe raya, ya Allah. Syedara-syedara kamoe beusimbah deungon darah, ya Allah. Kon hana kamoe sayang, kon kamoe hana ridha, kon kamoe hana cinta, ya Allah. Kamoe hana keukuatan, kamoe hana daya dan upaya. Kamoe mohon, kamoe meulakée bak Droe, ya Allah, Droe Maha Beukeuheundak. Droe Maha Kuasa, ya Allah. Neubantu syedara-syedara kamoe di Palestina, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neubri keu kamoe, ya Allah, beusabe di dalam taat, di dalam ibadat seuumu masa. Neubri maté kamoe lam ibadat, ya Allah, bak malam Jumaat buleuen puasa. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا دعاءنا يا ربي مولانا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ya Allah, neubri keupada teungku-teungku nyang beuet di dayah, ya Allah, neubri beuistiqamah, ya Allah. Neubuka pintoe hati dalam meununtut, neubri beurijang jeuet, ya Allah, peue nyang geubeulajar, ya Allah. Bék na teugugah hati, ya Allah, teuingat u gampông, ya Allah. Beuék geuduek di dalam dayah, ya Allah, neubuka pintoe hati, beumalem, ya Allah, beucareueng, beugleh hati, ya Allah. Neubri, ya Allah, beujeuet keu aulia-aulia Droe, ya Allah. Neusayang keu kamoe mandum, ya Allah, neubri beuistiqamah kamoe lam ibadah, neubri beuistiqamah kamoe dalam beuet, ya Allah. Neubuka pintoe hati kamoe, ya Allah. Beusayang keu seusama makhluk Droe, ya Allah, keupada makhlukat-makhlukat Droe, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.